Laengz zingh yie mienh muoz oc. Longx hnyouv haic, ih muonz benx leiz-baaix hmz muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh muoz oc. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. O, laengz zingh camv oc. Hnangv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic aengx zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih naaiv buangh doic yiem Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz. Mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix hmz naaiv muonz nor, mbuo daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Orqc, hnangv naaiv ih muonz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, biaa dauh fin-saeng duqv daaih nzoih gapv zunv yiem naaiv. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic oc, a'hneiv haic yie mbuo biaa dauh a'hneiv dongh duqv daaih aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor hnamv daaih dauh dauh fin-saeng yaac a'hneiv haic. Hnangv nor zuqc bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac orqc, buangh taux mienh muoz ndaangc oc. Hnangv nor bun yaac fuqv fin-saeng orqc gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, baengh orn, baengh orn ndorm. Gengh a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz. Ih hnoi maiv nangc nzangc ndongc haaix, nyanc ndie, nduov wuov buov haa ndie liuz, nduov wuov hmuangx-hmuangx nzangc nyei daaih buangh mienh muoz, mv baac a'hneiv haic weic zuqc hiuv duqv gorngv mienh muoz zuqv jienv muangx, zuqv jienv mangc, zuqv jienv nduov wuov daaih buangh yie mbuo naaiv, nduov wuov ndongc haaix yaac oix zuqc nduov wuov duqv buangh mienh muoz, duqv juangc jienv taan Tin-Hungh nyei fuqv yiem Ging-Sou yaac duqv hiuv duqv mienh muoz nduov wuov bun buoz-ndoqv nyei ceng. Hnangv nor, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, mv gunv mongh mongh longx longx nyei oc, mv longx daaih mv baac nyanc ndie liuz nangc nzang nquin deix oc, hnangv nor jiez sin nziouv nyei, mv baac laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, gu'liemh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, a'hneiv buangh dauh dauh lungh ndorm caux lungh muonz nduov wuov hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. A'hneiv haic duqv buangh juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz. O, wuov gu'liemh fin-saeng aac, wuov gu'liemh fin-saeng nyei mbiauh orqc zuangx daaih lauh mv baac ziouc se gaengh duqv gaatv. Ih zanc mienh muoz gaatv mbiauh aqv oc. Oix jiu tong bun hiuv gorngv Janx-Zei wuov bung nor siou dapv lamz nzengc aqv. Mv baac yiem naaiv Taiv deic mv bung, yiem naaiv Mungv Naan Saengv naaiv bung orqc, ninh mbuo deng deng nyei gaatv mbiauh oc. Naaiv deix ziangh hoc orqc, hnangv naaiv nor. Ih jangx zuqc wuov mingh wuov Janx-Zei Guoqv buatc ninh mbuo zuangx i torngx aqv, naaiv benx da'nyeic torngx maiv loh. O, hnangv nor. Dauh torngx gaatv ziangx nyei nor maah. O, laengz zingh oc. Nor zanc-zanc fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac bun taux mienh muoz oc. O, longx haic duqv buangh mienh muoz. Nduov wuov i norm lungh ndiev hnangv yiem mv jiex mv bung nor, aav lamh bueix aqv, mv baac mbuo mv gaengh bueix. Corc aengx nduov wuov bieqc daaih juangc jienv zoux gong, juangc jienv muangx. Hnangv yie mbuo wuov bung nor, lungh ndorm juqv norm ziangh hoc zanc jiex dien lorqc. Liuz mbuo lomh nzoih maaih deix yaac guangc njormh jaax, maaih deix yaac funx naaiv i bung zungv guangc njormh jaax orqc. Wuov bung yaac nziouv, wuov bung yaac zaih. Hnangv nor longx haic duqv buangh ih ndorm mbuo juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc, lomh nzoih fu-sux Ziouv, ceng Ziouv oc. Ceng laengz zingh mienh muoz duqv buatc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac. Nor mienh muoz, meih mbuo bieqc daaih maiv dungx la'kuqv oc, juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei doic. Yietc dauh oix zuqc zatv fungx mingh yietc nzunc oc, fungx bun cuotv mingh oc, bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Nor laengz zingh, laengz zingh camv. Ziex dauh dongh meih mbuo zanc-zanc maaih buonc juangc jienv orqc, tengx jienv zatv fungx mingh bun orqc jiu-baang doic, bun ganh dauh weic bun ninh mbuo yaac duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo nyei houx-dauh gorngv nzutv zunv siec norm jiu-baang nyei fienx oc. Ih muonz mbuo nyei houx-dauh se orqc, yiem jiex daaih wuov orqc, yietc hlaax nyeic nyei dorngx mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo daaih hoqc hiuv taux dongh Ziouv Yesu fiev fienx bun taux siec norm jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor yietc zungv siec norm jiu-baang duqv njaaux dorngx yaac mv baac ih muonz mbuo oix daaih nzutv zunv gorngv taux naaiv deix jiu-baang mangc gaax, oix mingh mangc gaax, mangc cou-cou nor mangc gaax, haaix norm jiu-baang yaac maaih nyungc zeiv longx bun mbuo duqv zuotc fai haaix norm jiu-baang yaac dongh Ziouv Yesu gorngv hemx ninh mbuo fai njaaux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo oix zuqc goiv yienc haaix nyungc fai mangc gaax orqc. Ih muonz nor bun nqoi maaih buo dauh fin-saeng, yietc dauh fin-saeng oc zipv i norm jiu-baang mingh, liuz aengx maaih dauh fin-saeng oc zipv i norm jiu-baang mingh nor tengx jienv taan, tengx jienv nzutv zunv, liuz tengx jienv dorh mbuo daaih mangc taux naaiv deix jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz, ih muonz mbuo a'hneiv haic oc, aengx duqv zipv mbuo daaih liuz aeqv, yiem naaiv laengz zingh oc mienh muoz, maaih camv dauh nyei jiex dauh nyei duqv bieqc taux naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor, yie mbuo longc diqv dien ziangh hoc zipv meih mbuo oc. Oc, laengz zingh oc, wuov Sai Pong oc, ninh duqv sai nor ninh duqv fiev daaih oc. Ninh gorngv laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv duqv daux gaux weic oc. Ninh nyei sieqv wuov, muangh luoqc wuov oc, duqv nzuonx biauv daaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo caux jienv Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv dauh oc, Liuz Lakv yaac duqv bieqc taux naaiv daaih oc. Zanh Horpc oc, Bienh Zanh Horpc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Faam Jiem, Saeqv Jaaux oc, aengx caux jienv wuov Wuonh Banx oc. Ninh gorngv, o, yie yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Wuonh Banx oc, yaac fih hnangv nyei, maiv nyei, duqv zipv oc, zipv mbuo bieqc daaih. Wuonh Horpc Dangc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Naaiv Jiem Dorh, caux jienv Aa Ndaeqc Dorh, caux jienv Wuonh Zanx oc. Laengz zingh oc, Wuonh Zanx aac, hmuangx meih mbuo i hmuangv duqv bieqc naaiv daaih zoux zingh ginx oc, yaac duqv baaux nzung bun mbuo muangx gengh longx haic oc. Kuv muangx haic yaac duqv zipv oc, longx haic nyei nyungc zeiv oc, yiem meih mbuo hmuangv doic. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh jiex dauh. Aengx caux jienv naaiv dauh Luc Fuqv oc, lungh wuov jienv naaiv yaac duqv bieqc naaiv daaih. Aengx caux jienv Zuangx Leiz oc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc, yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor, dongh wuov yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, hnangv nor taan Ging-Sou nyei waac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nor naaiv Zuangx Leiz ninh duqv fiev daaih oc. Naaiv dauh Fou Linh oc, wuov Tongh Kuon fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv oc, Tongh Kuon fin-saeng aac, oc, a'hneiv haic duqv buangh taux liuz caux jienv naaiv oc. Dauh Fou Linh Stacy Saeqv Jaaux ninh gorngv zorqv yie bun taux dauh dauh fin-saeng oc. Oc, longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yietc nzunc yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor gorngv laengz zingh haic. Hnangv naaiv nor wuov, gorqv-kaeqv aac, gorqv-kaeqv duqv maaih qangx mangc deix dien nyei fai? Yie mangc nyei oc, naaiv Yunh Hiaang fin-saeng, daaih Yunh Hiaang fin-saeng aac, daaih yiem naaiv. Maaih dauh nduov wuov Som Saan oc, ziex jiex ninh heuc Saan Som, ga'yaauc deix benx Som Saan, ga'lienh deix nyei. Ninh yaac yiem naaiv oc, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv dauh dangc orn bieqc daaih naaiv. Amphawan Jiouv Witya Nukun, yie haaix nor dauh mienh naaiv hiuv duqv mbuo benx mbuo Taiv mienh nyei laah, meih hiuv nyei aqv? Amphawan, mbuox dien oc, se gorngv yie mbuo hiuv nor yie mbuo mbuox dien. Amphawan aac, dauh wuov Fou Linh, Saeqv Jaaux, Stacy Saeqv Jaaux daaih yiem Meiv Guoqv mv bei, ninh gorngv, laengz zingh oc. Mangc gaax maaih dauh oc, taux nduov wuov Dorc Goiv, Dorc Goiv Saeqv Li oc, yiem Meiv Guoqv yaac daaih taux naaiv daaih. Aengx caux naaiv nor Muangx Buv oc, Muangx Buv Dorh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, laengz zingh oc. Liuz aengx caux gorqv-kaeqv gorngv dauh Som Saan naaiv nor, dangh ninh gorqv-kaeqv gorngv ninh camv, dangh ninh mv dorh gorqv-kaeqv mingh buonv mbopv nor baac oc. Yie gorngv heuc Saan Som nor, Som Saan. Naaiv Saan yietc dauh oc, hnamv haic Tin-Hungh oc. Dauh Saan oc, ninh hnamv haic Tin-Hungh, yaac hnamv haic jiu-baang doic, yaac hnamv haic fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv nor, maaih hnyouv yaac duqv bun taux oc. Mv gunv mba'hnoi ninh duqv mbopv yaac bun taux yie nyanc, duqv zaeng hlang, duqv jung yaac dorh jienv daaih bun yie nyanc oc. Gorqv-kaeqv, laengz zingh oc. Aengx caux jienv naaiv oc, Tong Baaux ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh jiex dauh fin-saeng oc, Tong Baaux fin-saeng oc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nor oc. Naaiv Tong Baaux fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor, wuov Zanh Wangc fin-saeng oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Longx nyei hnangv, Zanh Wangc fin-saeng aac oc. A'hneiv haic dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorc muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Fin-saeng mbuo oix lengc jeiv nyei oix zipv haaix dauh fai oc? Guei Liemh fin-saeng aac, lengc jeiv buatc haaix dauh duqv buatc nyei fai? Yie buatc camv dauh nyei mv baac fin-saeng mbuo gorngv nzengc mi'aqv, liuz yie mangc duqv aqv. Yie hiuv duqv aqv. Ok. Yaac fuqv fin-saeng ni buatc, lengc jeiv buatc dauh oix zipv deix mv baac koi dangh maiv oc. Koi dangh maiv oc fin-saeng. Fin-saeng koi maiv nor gorngv waac mv haiz. Biauv mbui, biauv mbui deix koi maiv. Ok. Mv gaengh duqv mangc wuov, mv gaengh duqv mangc wuov, mv gaengh duqv mangc wuov comment. Ok, mbenc hnyouv oc, hnangv laengz zingh. Hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz camv nyei. Ok, hnangv nor dauh ninh gorngv, Panh Aa Saan ninh gorngv aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng yaac duqv muangx zunh doz waac oc, gengh longx haic orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh nor orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai mbenc ziangx oix bieqc daaih juangc jienv muangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac fai oc. Hnangv naaiv nor mbuo ndaangc mbuo oix bieqc daaih, hnangv nor mbuo aengx longc diqv dienv ziangh hoc daux gaux ndaangc orqc. Mbuo longc diqv dienv ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix orqc, maaih i buo biei norm hoc-dauh orqc, dongh mbuo duqv jiu tong bieqc daaih orqc, bun mbuo maaih buonc daux gaux weic. Hnangv nor tov gu'liemh fin-saeng oc, tengx daux gaux weic naaiv deix biei norm hoc-dauh orqc. Lengc jeiv nyei da'yietv dauh tov mbuo daux gaux weic mienh muoz mv zeiz fin-saeng daux gaux weic hnangv, mv baac dongh mbuo duqv haiz liuz mbuo yaac jangx taux maaih buonc jangx taux daux gaux weic naaiv deix mbuo nyei mienh muoz oc. Lengc jeiv nyei tov mbuo maaih buonc jangx taux yaac daux gaux weic naaiv dauh orqc, Naaiv Zoih Dorc nyei dorn orqc, Naaiv Zoih Dorc nyei dorn yiem wuov Namh Lakv Daiv, yiem Mungv Naan naaiv orqc, yiem Namh Lakv Daiv laangz, yiem Namh Lakv jiu-baang. Ninh nyei dorn heuc Gauv Wangc oc. Ninh nyei dorn heuc Gauv Wangc duqv 30 hnyangx orqc. Ninh ziangh ga'naaiv yiem wuov nqorngv-famv orqc, ziangh ga'naaiv yiem wuov nqorngv-famv. Yiem jiex daaih 30, yiem 8 hlaax 9 hlaax wuov orqc, 39 hlaax wuov duqv paaix nzunc. Liuz aengx yiem 25, 10 hlaax wuov zuqc aengx paaix nzunc. Hnangv naaiv nor tov mienh muoz maaih buonc yaac jangx taux yaac daux gaux weic oc, weic naaiv dauh dorn orqc, heuc Gauv Wangc orqc. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx zorc ninh orqc. Hnangv naaiv nor liuz da'nyeic dauh orqc, Lu Lu orqc, ninh yiem Việt Nam, ninh ih zanc ninh cuotv mingh zoux gong wuov naaic liuz, ih zanc ninh duqv nzuonx taux Janx-Zei Guoqv orqc. Liuz aeqv, nzuonx gaengh taux biauv orqc, ninh zuqc gakv duqv weic COVID nyei baengc. Hnangv nor nor ninh duqv sienx Tin-Hungh liuz, ninh yaac oix bun ninh nyei gorx orqc duqv caux jienv ninh mbuo sienx orqc, yaac caux jienv ninh fu'jueiv i dauh, yaac oix bun ninh fu'jueiv yaac duqv daaih caux jienv sienx Tin-Hungh orqc, caux jienv Saan Orn orqc, Saan Orn ninh daux gaux weic ninh nyei fun heuc Kaeqv Luoqc nor orqc, duqv 21 hnyangx butv baengc lorz maiv buatc gorn-baengx zorc nor orqc. Jaax-morz yaac mv hiuv daaih mv cuotv gorngv benx haaix nyungc nor orqc. Nor tov daux gaux weic oc mienh muoz. Aengx caux jienv naaiv dauh Lai Zoih orqc, ninh yiem Baaix Lai Luangx, ninh tov daux gaux weic ninh maa orqc, ninh maa maaih baengc camv nyei, maaih ความดัน เบาหวาน lo haaix nor orqc. Yaac caux jienv ninh nyei dorc heuc Faam Siouc nor orqc, Faam Siouc yiem wuov Longc Saan, yiem Longc Saan duqv bieqc Janx-Taiv deic-bung daaih yiem ninh duqv hnyangx-jeiv 17 hnyangx nor orqc, bieqc taux wuov เพชรบูรณ์ nor orqc, bieqc daaih 20 lengh hnyangx aqv. Mv baac ninh mbuo lorz mv buatc jiu tong, mv buatc doic nor orqc. Hnangv naaiv nor se gorngv duqv haiz fienx nor, jiu tong lorz deix meih mbuo muoz-doic oc orqc. Wuov Lai Zoih ih zanc ninh duqv bieqc daaih yiem wuov Baaix Lai Luangx yiem duqv 4 hnyangx aqv orqc. Hnangv naaiv nor tov jiu tong bun taux mienh muoz orqc, yietc zungv orqc. Hnangv nor aengx lengc jeiv nyei maaih dauh aengx fiev daaih, fin-saeng, guei liemh fin-saeng orqc, aengx tengx jaa jienv gorngv aengx tov daux gaux weic loz dorn oc, loz dorn nyei wuov orqc, Hueiv Laih wuov orqc. Hnangv nor ninh aengx butv juangv nor orqc. Hnangv naaiv nor aengx butv juangv nor tov daux gaux weic ninh nyei baengc longx ndutv gorn orqc. Hnangv naaiv nor mbuo jiu naaiv deix naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix hoc-dauh oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih, yie mbuo yaac ceng meih weic zuqc meih ganh dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yie mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc meih Ziouv, yie mbuo za'gengh haih a'hneiv haic laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo zanc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx naaiv deix biaa dauh, nduov maaih deix maaih baengc maaih nyauv nyei jauv yiem taux bieqc taux ninh mbuo nyei nza'hmien. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo. Da'yietv dauh tov Ziouv tengx jienv naaiv Gauv Wangc ninh yiem Namh Lakv Daiv wuov, ninh yaac nduov ninh baengc hniev nyei, ninh paaix liuz mv baac yaac mv gaengh longx nzengc. Ziouv aac, yie mbuo sienx meih ganh haih zorc duqv nyungc-nyungc baengc, meih ganh nduqc dauh hnangv benx hlo jiex, henv jiex, guai jiex nyei ndie-sai, nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei. Ziouv aac, mv daan baengc hnangv, yiem meih nyei Ging-Sou, Ziouv nyei Ging-Sou mbuox yie mbuo, maaih mienh ziex dauh zinh ndaangc Ziouv yiem baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv ninh mbuo daic mingh, Ziouv bun ninh mbuo nangh daaih. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh aqv, naaiv meih ganh haih zoux duqv hnangv. Tov Ziouv tengx ninh zorc ninh nyei baengc oc. Jiex mingh yaac taux wuov Lu Lu naaiv dauh ninh yiem Janx-Zei Guoqv, ninh yaac bieqc hnyouv nor ninh mingh zoux gong liuz nzuonx lauh yaac mv taux biauv, mv baac ninh yaac za'gengh sienx Ziouv daaih ninh hnamv Ziouv, ninh oix bun jienv ninh nyei gorx caux jienv ninh sienx Ziouv aac. Naaiv za'gengh longx haic nyei jauv. Yie mbuo hiuv liuz Tin-Hungh, yie mbuo hiuv liuz meih nyei en, meih nyei hnamv, yie mbuo daaih hnangv naaic pou-tong oix taan meih hnamv yie mbuo nyei jauv bun ganh dauh muangx, bun muoz-doic muangx, bun ninh mbuo haih caux jienv duqv zipv Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv Saan Orn, ninh nduov oix daux gaux weic ninh nyei fun naaiv. Ziouv aac, ninh nyei baengc duqv lauh aqv, yaac mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc baengc. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx, meih ganh hiuv duqv nyei. Tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo mingh buangh nyei ndie-sai yaac haih lorz duqv buatc ninh nyei baengc, haih bun duqv ndie tengx ninh zorc longx. Mv baac Ziouv, meih ganh dongh hlo jiex wuov dauh ndie-sai. Se gorngv horpc nyei, meih zungv mv zuqc, ninh mbuo zungv mv zuqc mingh buangh ndie-sai, meih tengx zorc longx zungv duqv aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Jiex daaih aengx tengx, tov Ziouv tengx jienv naaiv Lai Zoi caux jienv ninh nyei dorc ninh mbuo lorz mv buatc doic daaih lauh aqv. Ziouv aac, meih, yie mbuo ganh nor, yie mbuo yiem haaix ndau, yie mbuo buatc wuov deix dorngx hnangv. Jiex mingh yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem haaix norm dorngx. Mv baac Ziouv, meih buatc nzengc haaix dauh yiem haaix norm dorngx, haaix dauh haaix norm dorngx, haaix norm ziangh hoc zoux haaix nyungc meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh ninh mbuo i muoz haih lorz buatc doic oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv loz-dorn ninh yaac butv-juangv daaih liuz mv longx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh zorqv nqoi. Jangx taux Ziouv ganh zorc Bide nyei maa yaac gorngv ninh nyei maa, ninh nyei maa-diev ninh wuov butv-juangv sin jorm fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc longx duqv, bun ninh duqv kuh yiem mingh. Aengx fih hnangv nyei jangx jienv maaih ziex dauh dongh yie mbuo mv buatc, yie mbuo mv hiuv nyei wuov deix, tov Ziouv tengx fih hnangv oc. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en aqv. Ih zanc naaiv fungx bun Ziouv oc. Daux ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor laengz zingh oc, laengz zingh gu'lingh fin-saeng orqc, duqv dorh yie mbuo yietc zungv maaih buonc juangc jienv daux gaux weic orqc, yietc zungv nyei. Hnoi tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yietc zungv dauh dauh haih duqv Tin-Hungh dau orqc, mbuo nyei daux gaux waac orqc. Hnangv nor mienh muoz mbenc ziangx fai, mbenc ziangx oix mingh muangx fin-saeng mbuo nzutv zunv yiem naaiv orqc, nzutv zunv taux Yesu fiev fienx bun taux naaiv deix siec norm jiu-baang. Hnangv nor mbuo mingh mangc gaax orqc, mangc coux-coux nor mangc gaax yietc norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang maaih deix haaix nyungc nyei nyungc zeiv bun mbuo buatc, bun mbuo zuotc liuz bun mbuo hoqc hiuv orqc. Hnangv naaiv nor, dauh dauh fin-saeng orqc, zipv i norm jiu-baang ndaangc jiex hnoi nor, hnamv daaih zuqc bun yaac fu fin-saeng jiez gorn ndaangc. Yaac fu fin-saeng oix jiez gorn oix dorh mbuo mingh mangc taux i norm jiu-baang ndaangc oc. E^fe^so jiu-baang caux Saa^me^naa jiu-baang orqc, mangc gaax naaiv deix i norm jiu-baang maaih deix haaix nyungc jauv bun mbuo duqv zuotc orqc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. O, baengh orn ndorm. Nduov mienh muoz jangx duqv nyei fai? Mbuo duqv hoqc liuz siec norm jiu-baang orqc, yie hnamv daaih da'hnangv yie nor, yie ganh mv baac gorngv liuz mv baac jangx mv nzengc. Nduov mbuo maaih jangx zuqc faan deix, faan deix deix bun mbuo, faan co deix bun mbuo haiz duqv aengx jangx jienv aengx nduov dorh daaih corngh taux mangc gaax se gorngv Tin-Hungh fiev fienx bun mbuo nyei jiu-baang ni, Tin-Hungh buatc mbuo nyei jiu-baang hnangv nor liuz aengx doix naaiv deix jiu-baang nyei fai, fai nduov dongh Tin-Hungh mbuox mbuo zorc wuov, mbuo oix zuqc gengh jienv-sin zorc, nduov hnangv mbuo duqv buatc nduov Tin-Hungh gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx Singx Lingh gorngv mbuox jiu-baang. Singx Lingh gorngv mbuox jiu-baang, siec norm jiu-baang. Tin-Hungh fiev fienx bun siec norm jiu-baang liuz Singx Lingh zoux gong yiem deix waac daaih taux mbuo norm-norm jiu-baang. Hnangv naaic mbuo norm-norm jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev zuqc baeng m'normh muangx Singx Lingh dongh gorngv mbuox deix siec norm jiu-baang, dongh Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zorc nyei dorngx, Tin-Hungh ceng ninh mbuo, yaac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc mbuo nyei, dongh mbuo zoux nyei sic, Tin-Hungh buatc nyei. Hnangv naaic, da'yietv, nduov E^fe^so jiu-baang, E^fe^so jiu-baang yiem nduov da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh, buatc, mbuo buatc taux gorngv E^fe^so jiu-baang se benx jiu-baang dongh wuov maaih ceng nyei waac camv nyei, maaih ceng nyei waac camv nyei, yaac ceng nyei jauv yaac gengh longx nyei. Ninh mbuo naaic, ninh mbuo gengh nduov Yiem ndo wuov da'nyeic yiemc gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv weic Tin-Hungh, zoux gong kouv weic Tin-Hungh. Ndo wuov zoux Tin-Hungh gong kouv nyei, jien fu-sux, zoux Tin-Hungh gong kouv nyei. Yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec orqv mienh. Ninh mbuo gengh mv oix orqv nyei jauv. Yietv buatc mienh zoux orqv zoux mv benx nor, ninh mbuo diev maiv duqv. Ninh mbuo benx yietc dauh ndo wuov oix buatc ziepc zuoqv nyei jauv, oix buatc longx nyei jauv, oix buatc mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv se benx yietc dongh longx nyei. Liuz jiex mingh aeqv, ninh mbuo gorngv, ninh, Tin-Hungh gorngv E^fe^so jiu-baang benx wuov seix duqv cuotv, seix duqv cuotv mienh, dongh wuov njaaux jaaiv nyei mienh, samx duqv cuotv njaaux jaaiv nyei mienh, zaah duqv cuotv dongh wuov mienh gorngv daaih maiv doix Ging-Sou. Naaiv bun cing gorngv E^fe^so jiu-baang naaic benx hiuv Ging-Sou nyei jiu-baang. Mv deix naaiv benx Tin-Hungh ceng nyei waac. Liuz cuotv liuz naaic, ninh mbuo maaih noic, maaih noic nyei, zuqc mienh gorngv doqc ninh mbuo, maaih mienh gengh borqc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maaih noic nyei. Fu-sux Tin-Hungh naaiv gengh longx haic. Mv baac nduov, yietc diuc nduov Tin-Hungh gorngv ninh mbuo se guangc daaux daanh nyei hnamv, maiv hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor. Naaiv se Tin-Hungh nduov mbuox ninh mbuo zoux dorngx. Mienh muoz-doic, naaiv norm dorngx gengh longc jienv haic. Tin-Hungh hnamv haic E^fe^so jiu-baang. Tin-Hungh buatc E^fe^so jiu-baang jiez gorn nduov namx yiem hnamv nyei jauv, namx yiem hnamv Tin-Hungh nyei jauv, maiv hnamv Tin-Hungh hnangv loz. Naaic benx hiuang-hienv nyei yiem jiu-baang oc, mienh muoz-doic. Da'faanh haaix norm jiu-baang dongh wuov, fai haaix dauh Yesu mienh, dongh wuov ninh daaux daanh hnamv Tin-Hungh, nqa'haav jiez gorn zoux gong yaac hnangv deix zoux norm leiz hnangv weic Tin-Hungh, hnangv jangx oix zuqc zoux hnangv. Mv zeiz gengh yiem hnyouv, yiem hnyouv cuotv daaih hnamv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc yaac hnangv jangx oix zuqc zoux hnangv. Zoux haaix nyungc haiz naaiv jangx wuov, naaiv yie oix zuqc zoux hnangv. Mv zeiz gorngv naaiv yie gengh yiem hnyouv hnamv Tin-Hungh daaih maaih hnyouv zoux weic yie hnamv wuov dauh. Yie gengh haiz jorm hnyouv haic Tin-Hungh, gengh haiz Tin-Hungh hnamv haic yie. Tin-Hungh nyei en gengh camv haic bun yie. Yie nyei maengc naaiv Tin-Hungh njoux cuotv daaih. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv yie, yie haiz guangc maiv duqv Tin-Hungh, yie gengh hnamv Tin-Hungh. Hnangv Baulo nor, Baulo naaic ninh gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ceix daaih gengh zanc-zanc hnamv jienv Tin-Hungh yiem, liuz gengh ndongc wuov mv guangc hnamv nyei jauv bun Yesu. Nor naaic nyungc ndongc wuov daaux dangh nyei hnamv maiv haih zaamv. Yietc zei sienx lauh, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh en ceix, yietc zei hnamv Tin-Hungh, yietc zei siev maengc weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor naaic, ndongc wuov naaic nyungc aeqv, ndongc wuov benx longx, mv baac daaux nzuonx E^fe^so mv hnangv nor. Zoux gong kouv weic Tin-Hungh nyei, hiuv Ging-Sou longx nyei, mv baac jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei jauv naaic ndongc wuov zaamv jienv njiec, zoux haaix nyungc haiz zoux, oix zuqc zoux hnangv, mv zeiz gorngv gengh weic hnamv Tin-Hungh zoux nyei. Hnangv nor mingh leiz-baaix dorngh yaac oix zuqc mingh naaiv, fai ndongc wuov mingh zuqc cunx kuv fienx yaac haiz naaiv haiz kouv haic niaa, mv baac yie haiz oix zuqc mingh hnangv. Mv mingh yaac dangv mienh gorngv fai, mv mingh yaac dangv Tin-Hungh gorngv mbuo fai, kungx zoux weic nza'heix Tin-Hungh gorngv, mv baac mv zeiz zoux weic hnamv Tin-Hungh. E^fe^so jiu-baang, jiex daaih, ndongc wuov ninh mbuo guangc daaux dangh nyei hnamv naaic, ndongc wuov zoux bun ninh mbuo haih setv mueiz, haih bun camv nyungc bieqc daaih hoic mbuo nyei, bun aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Liuz zoux bun mbuo ndongc wuov ziangh naaic benx yietc dauh benx aapv eix nyei Giduc mienh, setv mueiz mv haih ziux njang. Hnangv nor, mbuo gengh oix zuqc kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Ndau wuov Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, mv baac mbuo zuqc Tin-Hungh hnangv loz nor. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zorc se ndau wuov mbuo nyungc oc, hnamv mangc gaax. Da'yietv oix zuqc hnamv mangc gaax. Daauh dangh mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv nor, da'nqaang nzuonx jiex daaih, liuz aeqv, da'nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor. Zuqc da'nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor. Mbuo haih zanc-zanc mbuo zuqc da'nqaang nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo zaah zuqc cuotv mbuo leih go Tin-Hungh fai mbuo maaih hnyouv mv horpc Tin-Hungh, mbuo za'gengh zuqc da'nqaang nyei. Naaiv se ndau E^fe^so jiu-baang oc, gorngv nangv nyei. Jiex daaih nor mbuo mangc taux Smaa^naa jiu-baang. Yie oix haic Smaa^naa jiu-baang se benx jiu-baang dongh wuov butv-zoih nyei lingh wuonh. Butv-zoih nyei lingh wuonh. Ninh mbuo jomc ga'naanh yiem ndau wuov naaiv baamh gen nyei jauv, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim naaic gengh ndau wuov butv-zoih. Ninh mbuo gengh ndau wuov mauv lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz mauv baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo gengh mauv taux gu'nguaaic tin-dorngh mangc maiv buatc nyei fuqv, mv zeiz mauv baamh gen nyei fuqv. Weic naaiv, weic ninh mbuo mauv taux lingh wuonh nyei zinh zoih, Tin-Hungh nyei fuqv gauh camv jiex baamh gen nyei jauv nor, ziouc zoux bun ninh mbuo naaic ndau wuov laengz siouc kouv weic Tin-Hungh, laengz diev kouv weic Tin-Hungh. Liuz aeqv, souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. Maiv gunv ndau wuov maaih njaaux jaav leiz nyei mienh, jaav nyei zunh douz mienh, gorngv ninh mbuo benx gong-zoh, nor benx jaav nyei gong-zoh, benx Yiutai Mienh dongh wuov benx jaav nyei gong-zoh wuov, njaaux maiv doix Ging-Sou wuov, zoux sic maiv doix Ging-Sou wuov, mv baac cuotv mingh njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gengh samx duqv cuotv, ninh mbuo gengh zaah duqv cuotv gorngv deix naaiv jaav. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, yaac jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei. Liuz aeqv, ndongc naaiv Tin-Hungh se daaih ceng ninh mbuo hnangv, mv maaih gorngv ninh mbuo, mv maaih guaix ninh mbuo. Ninh mbuo maiv zuqc zorc nyungc, weic zuqc ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Yiem lingh wuonh ninh mbuo gengh ndau wuov benx yietc dauh ndau wuov souv wuonv yiem Tin-Hungh, horpc wuov bung, maiv muangx njaaux jaav nyei mienh, yaac zieqv duqv njaaux jaav nyei mienh, yaac haih seix duqv cuotv njaaux jaav nyei mienh. Gorngv ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic maiv zien. Ninh mbuo gorngv, maaih mienh gorngv doqc ninh mbuo, daanh ninh mbuo gorngv mbuo naaic sienx gorngv Tin-Hungh naaic ndongc naaic jomc ga'naanh, ndongc naaic kouv, mv baac mv guangc, mv baac ninh mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh. Naaiv se benx Smaa^naa jiu-baang butv-zoih nyei lingh wuonh, maiv dorngx mbuo Tin-Hungh nqemh ninh mbuo. Norm jiu-baang duqv gengh longx haic. Ih ndorm mbuo duqv, yie se gorngv mbuox mbuo taux i norm jiu-baang oc. Liuz aeqv, ndau wuov dongh yie haiz oix haic se E^fe^so jiu-baang, dongh wuov maaih dorngx ceng nyei, mv baac Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv mbuo zuqc zorc, mbuo zuqc da'nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor, mbuo guangc taux dangx hnamv, maiv jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh. Jiex daaih Smaa^naa jiu-baang benx butv-zoih yiem lingh wuonh nyei jiu-baang, dongh wuov gengh ndau wuov hnamv Tin-Hungh, gengh wuov zuqc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, souv wuonv yiem horpc wuov bung, maiv muangx ndau wuov njaaux jaav nyei mienh, mv muangx ndau wuov jaav nyei douc waac mienh daaih njaaux ninh mbuo, mv gan ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Ndau wuov yie sienx gorngv ninh mbuo zungv maiv caux doic, mv caux zoux doic nyungc. Ih ganh nor ndau wuov a'hneiv oix caux zoux doic bun dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Mv baac dongh wuov ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh da'lauh aqv, zungv zunh doz jiex, zoux Tin-Hungh gong jiex, mv baac maiv kangv goiv hnyouv, zoux sic mv doix Ging-Sou, maaih hnyouv pienx mienh, ndau wuov maaih hnyouv waengc mienh, zoux maiv luonx horngc nyei sic nor, yie haiz mienh gorngv haic yie zuqc ndau wuov dongh hnyouv horpc fim dongh eix naaic haic, jangx caux naaiv nyungc mienh dongh horpc fim dongh eix naaic haic, haiz maiv oix. Mv zeiz gorngv mbuo longx mv baac mbuo haiz ndau wuov, haiz ndau wuov maiv haih zipv, nza'heix ninh mbuo mingh nduov zuqc ganh dauh dongh mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai ni, baac o, meih yaac caux ninh zuoqc nyei zoux doic la'yaauc, mv daaih ninh yaac longx nyei, mv baac gauh mbuo mingh zuoqc ninh nor, ninh haih dorh jienv dorh jienv nduov ganh dauh, nduov hiuv Tin-Hungh mv gaengh henv nyei mienh fai sienx Tin-Hungh mv gaengh henv nyei mienh gan jienv ninh mbuo mingh haih ndorpc nyei. Hnangv naaic, nduov weic naaiv mbuo buatc Smirna jiu-baang naaic se mv caux nyungc mienh, dongh wuov njaaux jaav nyei mienh, jaav gong-zoh naaic ninh mbuo mv caux. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh Njaaux Fuqv fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo mingh mangc taux i norm jiu-baang nzutv zunv nyei mangc cou-cou nor i norm jiu-baang. Da'yietv norm jiu-baang se E^fe^so jiu-baang orqc. E^fe^so jiu-baang, Ziouv Yesu ceng ninh mbuo orqc, gorngv ceng ninh mbuo, ceng nyei waac camv nyei orqc. Ninh mbuo ceng nyei waac yaac ceng ninh mbuo gorngv ninh mbuo za'gengh zoux duqv gong longx haic, yaac yietc nyungc orqc, ninh mbuo nyaangc maiv njiec waaic nyei jauv. Orqc, yiem naaiv E^fe^so jiu-baang, ninh mbuo nyaangc maiv njiec waaic nyei jauv. Se gorngv maaih zuiz bieqc taux ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo maiv nyaangc orqc, ninh mbuo oix zuqc liuc leiz orqc, ninh mbuo oix zuqc mbenc. Mv zeiz bun zuiz bieqc daaih mv baac yie baac zuiz yiem Ziouv jiu-baang mv zeiz oc. Hnangv naaic nor, mv baac E^fe^so jiu-baang gorngv, se gorngv maaih waaic nyei jauv bieqc taux jiu-baang, ninh mbuo liuc leiz goux jienv jiu-baang, bun jiu-baang benx cing-nzengc nyei jiu-baang. Wow, naaiv se E^fe^so jiu-baang oc. Mv baac maaih yietc nyungc yiem naaiv E^fe^so jiu-baang dongh Ziouv Yesu ganh gorngv yaac nqemh ninh mbuo yaac heuc ninh mbuo oix zuqc aengx nzuonx daaih haaix nyungc se oix zuqc aengx nzuonx daaih jangx taux daauh dangh nyei hnamv. E^fe^so jiu-baang ninh mbuo guangc daauh dangh nyei hnamv. Orqc, hnangv naaic nor, aav dangh mbuo maaih ziangh hoc mbuo oix nzuonx daaih gorngv taux naaiv kang, aav dangh mbuo oix maaih qangx daaih bun fin-saeng dauh dauh duqv gorngv deix orqc, weic naaiv daauh dangh nyei hnamv mbuo hnangv haaix nor duqv bungx ndortv, mangc gaax nzuonx daaih mangc gaax mbuo nyei deic-bung, mangc nzuonx daaih mangc gaax mbuo nyei jiu-baang orqc, Meiv Guoqv fai Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai, mangc gaax mbuo bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv ndongc haaix camv aqv orqc, yiem ih zanc orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se E^fe^so jiu-baang orqc. Hnangv naaic nor, liuz aengx Saa^me^naa jiu-baang, naaiv yaac benx yietc norm jiu-baang dongh Ziouv Yesu ceng ninh mbuo orqc. Ninh mbuo jomc kouv yiem baamh gen nyei zinh zoih orqc. Ninh mbuo gengh jomc kouv ga'naanh yiem nyanc hopv, yiem zinh zoih, yiem nyaanh, yiem ninh mbuo nyei, yiem nyei dorngx fai nyungc-nyungc nyei jauv orqc. Yiem naaiv baamh gen nyei ninh mbuo jomc kouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ceng ninh mbuo, Yesu ceng ninh mbuo gorngv, meih mbuo za'gengh butv lingh wuonh nyei zoih. Meih mbuo za'gengh butv zoih. Mienh muoz, Tin-Hungh hnangv nor ceng mbuo, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo, mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo maaih nyaanh camv nyei, mbuo maaih nyaanh siou jienv mbaengx camv nyei, fai mbuo maaih lotv camv norm niouv nyei orqc, mbuo baamh gen nyei butv zoih nyei, mv baac mbuo longx nyei mv dorngc oc, baamh gen nyei butv zoih, mv baac mbuo da'nqaang mingh mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh nyei, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor ceng mbuo gorngv, meih mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, lingh wuonh yaac butv zoih haic fai mbuo lingh wuonh jomc haic fai orqc, hnangv naaic nor mbuo sienx fim, mbuo yiem Tin-Hungh bung, mbuo lingh wuonh bung, mbuo jomc haic fai orqc, hnangv naaic nor naaiv se tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo zuotc orqc. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo jomc kouv ga'naanh, mv baac maiv dungx la'kuqv bun mbuo oix zuqc butv lingh wuonh nyei zoih orqc. Se gorngv mbuo maaih butv baamh gen nyei zoih mv baac lingh wuonh nyei zoih mbuo mv butv nor gengh kouv aqv orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic gorngv mbuo i nyungc zoih zungv maaih orqc, baamh gen nyei zoih mbuo yaac maaih, mv baac maiv dungx bungx ndortv lingh wuonh nyei zoih orqc, dongh mbuo oix zuqc butv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dorh jienv. Hnangv nor, daauh norm jiu-baang mbuo mingh mangc taux i norm jiu-baang nyei orqc, daauh dauh fin-saeng oix dorh mbuo mingh mangc taux i norm jiu-baang. Hnangv nor mbuo aengx mingh mangc taux da'faam da'feix norm jiu-baang oc. Be^gaa^mam caux Ti^yaa^ti^laa. Mangc gaax naaiv deix i norm jiu-baang maaih deix haaix nyungc nyungc zeiv longx nyei bun mbuo zuotc liuz aengx caux jienv maaih deix haaix nyungc dongh Ziouv Yesu gorngv-hemx ninh mbuo fai orqc. Nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun Guei Liemh fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov yaac fuqv fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng tengx aengx porv mengh nzunc aengx jaa jienv tengx mbuo aengx gauh jangx duqv deix. Yie ganh nor nyauv maaih laqc liuz, hoqc liuz mv baac aengx la'kuqv mi'aqv. Aav dangh muangx liuz ganh dauh fin-saeng gorngv liuz aengx la'kuqv, a'zengx aengx da'nqaang zanc-zanc mangc. Naaiv yie sienx gorngv nduov wuov, hnangv nor mbuo cingx daaih dauh dauh qiemx zuqc zanc-zanc zaah mbuo nyei Ging-Sou, mangc Ging-Sou orqc. Da'hnangv mbuo hnoi-hnoi nyanc hnaangx nor, nyanc yietc donx zungx gorx daic mv baac laaic duqv haiz mv ceix aqv, dangh naaic mv lorqc aengx ceix nzunc aqv. Mbuo jangx jienv naaiv orqc. Nduov wuov, Begaa^mam jiu-baang, Begaa^mam jiu-baang nor, mbuo buatc nduov wuov, Ziouv Yesu ceng yaac maaih nyei, yaac Ziouv Yesu oix daanh yaac duqv, mbuo gorngv daanh yaac duqv, gorngv Ziouv Yesu oix zorc ninh mbuo, kuinx ninh mbuo nyei dorngx yaac maaih. Hnangv naaiv mbuo mangc ditv mangc kang maaih yiemc Ging-Sou naaiv yiem nduov wuov Laauc Yaangh da'2 zaang 13 yiemc naaiv ninh gorngv, naaiv ninh gorngv bun Begaa^mam jiu-baang, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem nyei dorngx se Saadaan nyei weic yiem wuov norm dorngx. Mv baac meih kaux wuonv yie nyei mengh, yaac maiv guangc yie, corc sienx yie. Maiv gunv yie nyei ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh, An^ti^batc, yiem meih mbuo mbu'ndongx, dongh Saadaan yiem nyei dorngx zuqc daix daic. Naaiv nduov wuov, mbuo pou-tong nor, mbuo buangh longx nyei jauv, buangh ciouv nyei jauv fai se gorngv lengc jeiv nyei mv zeiz sienx Tin-Hungh nor, nduov wuov, mbuo buangh mienh hoic mbuo ndongc naaic kouv, mbuo nyei dongh wuov, mbuo nyei bieiv dongh yietc dauh hnamv duqv maaih lamh, mbuo maaih lamh dorngx mangc nyei mienh, se gorngv zuqc aengx zuqc zorqv mingh nor, zuqc daix mingh nor, mbuo mv maaih dorngx kaux oc. Mv baac mbuo buatc naaiv norm jiu-baang ninh mbuo bangc Ziouv Yesu, maiv gunv ninh mbuo buangh nyei sic ndongc haaix kouv, maiv gunv ninh mbuo nyei yietc dauh bieiv, mbuo haiz sienx gorngv naaiv An^ti^batc benx mbuo nyei yietc dauh bieiv, benx Ziouv Yesu nyei ziepc zuoqv bou naaiv. Ziouv Yesu ganh gorngv orqc liuz, maiv gunv ninh mbuo zorqv ninh mingh daic daic, mv baac ninh mbuo corc sienx wuonv ninh nyei. Ninh mbuo gorngv taux Saadaan, ninh mbuo yiem zuqc Saadaan nyei weic. Saadaan nyei weic naaiv maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, ninh porv mengh gorngv, naaiv norm mungv, naaiv norm zingh naaic ninh mbuo maaih biei nyungc domh zienh, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei zienh, biei dauh zienh. Liuz maiv daan naaic hnangv, aengx ninh mbuo liemh maaih lingc, maaih leiz, liemh wuov Lomaa nyei zungx, zuqc liemh naaic dauh baaix benx zienh. Hnangv naaiv se za'gengh aqc gormx mv fungc aqv. Ninh mbuo yiem naaic norm dorngx za'gengh kouv haic. Ninh mbuo zuqc zeix zuqc hoic, mv baac nduov wuov ninh mbuo corc sienx wuonv. Ninh mbuo kaux wuonv Yesu nyei mengh, maiv guangc, corc sienx wuonv. Yie jangx taux nduov wuov mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz-doic, yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Laauh Deic, yaac haiz Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz nyei zingh ginx camv gau, yaac haiz La'zaa Deic nyei zingh ginx camv gau, mbuo jangx taux maaih Aakaa mienh muoz, maaih mbuo Iu-Mienh mienh muoz, zuqc sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix nyei, buangh ndongc haaix nyei kouv, mv baac ninh mbuo maiv guangc, ninh mbuo sienx dingc Ziouv Yesu. Wuov hnoi yaac haiz nduov wuov zingh ginx gorngv taux Laauh Deic nyei mienh, mv gorngv mbuox, mv baac gorngv Laauh Deic nyei mienh orqc liuz, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zuqc buangh zuqc kouv, zuqc hoic, mv baac ninh mbuo, ninh hungh jaa aapv ninh mbuo daaux nqaang, njiec mbuox oix daaux nqaang, maiv dungx sienx Tin-Hungh, maiv dungx sienx Yesu. Se gorngv ninh mbuo njiec mbuox mingh hnangv nor guangc Ziouv Yesu nor, ninh mbuo duqv mv zuqc hoic aqv, ninh mbuo duqv kuh yiem aqv. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv, ninh mbuo funx Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu gauh jaaix jiex ninh mbuo ganh nyei maengc, sienx Ziouv Yesu duqv gauh jaaix jiex ninh mbuo nyei duqv longx duqv njien-youh yiem baamh gen nyei jauv. Hnangv naaiv ninh mbuo zungv maiv guangc Ziouv Yesu. Maaih diuc jauv, naaiv deix jiu-baang mienh, naaiv norm jiu-baang nyei mienh hnangv naaic nor, ninh mbuo buangh ndongc haaix nyei kouv ndongc haaix aqc, mv baac ninh mbuo corc sienx jienv Yesu, maiv guangc Ziouv Yesu. Naaiv se mbuo dauh dauh nduov wuov Giduc mienh njaaux taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo nor, yiem seix zaangc naaiv mbuo maaih deix se buangh zuqc mienh hoic, maaih deix buangh hungh jaa hoic. Maaih deix sienx Yesu nyei mienh sienx daaih nor, dongh naaic hoic gengh hoic buonv-sin nyei jauv naaic mv maaih mi'aqv. Mv baac nduov wuov ganh nyungc seix hnyouv nyei sic hnangv, zuqc baamh gen nyei zinh nyaanh hoic mbuo, bun ninh hoic ninh, ninh mauv nyaanh daaih liuz zuqc deix baeng naaic, dongh naaic deix hnangv naaic. Mv baac dongh Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, dongh Ziouv Yesu kuinx ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei jauv. Naaiv benx gaax maanc jiu-baang se laaix ninh mbuo, laaix ninh mbuo, ninh mbuo ganh Mbaa^lam njaaux caux Ni^ko^lau njaaux nyei leiz. Mbuo hiuv duqv gorngv ei mbuo hoqc jiex daaih nor, dongh naaic deix i dauh mienh naaic njaaux nyei jauv se gauh camv jiex bieqc taux nduov mienh nyanc sipv mienv nyei orv, nduov mienh buangh liouh se nzaaux sieqv nzaaux dorn naaic, mbuo hnamv daaih zungv maaih buonc hienx auv hienx nqox naaic bieqc buonc bieqc naaic caux jienv nyei. Dongh naaiv norm dorngx aqv, ninh mbuo nduov dongh wuov jiu-baang zoux dorngc jienv Tin-Hungh yiem, nduov jiu-baang hnangv nor naaiv, ninh mbuo yietv dorngc jienv nyungc zuiz nyei mienh nor, ninh mbuo yaac za'gengh gangh gangh wuov ninh mbuo maiv haih hlo yiem Tin-Hungh aqv. Naaiv mbuo ih zanc nyei ziangh hoc naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv mbuo ndongc haaix mbuo ganh yaac oix zuqc simv naaic deix jauv. Mbuo zuqc njaaux mbuo nyei hmuangv doic, njaaux mbuo nyei jiu-baang doic, kuinx ninh mbuo simv jienv naaic deix jauv, maiv mingh zoux naaic deix jauv. Zuqc gorngv haaix dauh ndortv njiec naaic deix zuiz nor, mbuo nyei lingh wuonh mbuo yaac nzauh taux nqa'haav mbuo se gorngv maiv goiv hnyouv nyungc nqa'haav aengx haih duqv njoux nyei fai, mbuo yaac nzauh, zuqc nzauh taux naaic nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv taux ndo wuov nyanc sipv mienv nyei orv nor nyanc duqv nyei, daux gaux liuz nyanc duqv aqv. Mv baac ndo wuov naaiv Ging-Sou ninh mbuo longc Baulo gorngv nyei waac daaih dengv ninh mbuo gorngv nyungc-nyungc se Tin-Hungh zeix daaih, liuz daux gaux liuz nyanc duqv aqv. Maaih deix ninh mbuo hnangv naaic gorngv, maaih deix ninh mbuo gorngv, corc gorngv gauh jiex ndaangc deix ninh mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh maiv gamh nziex maiv nyanc sipv mienv nyei orv nor, wuov dauh ninh maiv maaih sienx fim. Mv baac naaiv Ging-Sou nyei mengh mengh nyei mbuox jienv mbuo gorngv, dongh naaiv deix jauv laaix ninh mbuo muangx Mbaa^laam caux Ni^ko^lau nduov ninh mbuo nyei mienh, nduov Ziouv Yesu nyei mienh, nduov mbuo jiu-baang doic leih Tin-Hungh. Naaiv se dongh wuov mbuo oix zuqc simv jienv nyei jauv, mbuo oix zuqc mbungh jienv, mbuo maiv zuqc mingh lorz naaic deix jauv, mbuo maiv zuqc longc naaic deix jauv tengx mbuo haaix nyungc fai nduov mbuo zoux haaix nyungc naaic, mbuo jangx jienv mbuo oix hingh jiex. Naaiv dongh wuov Ziouv Yesu ceng ninh mbuo nyei jauv se ninh mbuo maiv gunv buangh kouv buangh aqc, yiem kouv haic nyei dorngx se benx Saadaan nyei weic. Mv baac mv deix jauv maiv nqaeqv zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo corc sienx Yesu, ninh mbuo corc kaux wuonv Yesu nyei mengh nyei. Mv baac yiem naaic bung aeqv, ninh mbuo longx aeqv, dongh deix jauv. Mv baac dongh wuov maengx mau bung aeqv, ninh mbuo nyanc sipv mienv nyei orv, ninh mbuo maaih hienx nyei jauv camv haic, nduov wuov buangh liouh nyei jauv naaic oix zuqc guangc. Naaiv se njaaux taux mbuo, mbuo yaac oix zuqc faix fim, mv dungx mingh zoux laih hlopv deix jauv. Yiem wuov maengx bung mbuo yaac jangx jienv gorngv, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc jauv ndongc haaix aqc ndongc haaix nyei kouv, mv baac mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu, mbuo maiv guangc ninh, mbuo kaux wuonv ninh hnangv ninh cingx daaih, mbuo cingx daaih haih duqv ninh daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nqa'haav orqc. Mbuo aengx doqc yiemc wuov bieqc taux Ti^aa^ti^laa jiu-baang. Naaiv se yiem wuov 18 yiemc mingh taux 29 yiemc orqc. Mv baac mbuo doqc yiemc wuov, yiem wuov 19 yiemc wuov Ziouv Yesu ceng ninh mbuo nyei dorngx. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie, meih fu-sux yie, meih fu-sux mienh yaac maaih noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih ih zanc zoux nyei gong se gauh camv daauh dangh zoux nyei. Naaiv se benx longx haic nyei jauv nyei lorqc. Naaiv benx Ziouv Yesu ceng naaiv Ti^aa^ti^laa nyei jiu-baang. Ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu, ninh mbuo sienx Ziouv Yesu, ninh mbuo fu-sux Ziouv Yesu, ninh mbuo yaac maaih noic diev. Ninh mbuo zoux gong aengx gauh camv jiex daauh dangh. Ei mbuo baamh mienh nyei mangc m'zing nor, se gorngv haaix norm jiu-baang nduov wuov zoux gong naaic, ninh mbuo gunv zoux gunv zoux camv jienv mingh, gunv zoux gunv jorm jienv Tin-Hungh nyei gong mingh nor, mbuo nyei m'zing mbuo yaac daaih mangc mv buatc nzengc haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo buatc mv norm nyungc zeiv nor, mbuo funx longx gau mv fungx aqv. Mbuo funx norm jiu-baang naaic, dongh wuov henv haic nyei jiu-baang aqv. Mv baac Ziouv Yesu ninh mv zeiz mangc beih zaangc zoux nyei hnangv, ninh mangc yiem hnyouv, yiem sienx nyei jauv ninh mbuo, Ziouv Yesu buatc nzengc nyei, ninh mbuo corc maaih dorngx, maaih dorngx guaix nyei, maaih dorngx Ziouv Yesu corc maaih dorngx zorc ninh mbuo. Mv gunv wuov deix ninh mbuo zoux duqv longx haic aqv, mv baac ndau wuov Ziouv Yesu kuinx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei jauv se dongh naaiv. Ninh mbuo sueih Ye^se^mben njaaux. Ye^se^mben se benx yietc dauh wuov ninh nyei gorn-baengx nyei mbuox nor benx wuov zinh ndaangc Aa^hapc nyei auv wuov. Ninh naaic benx doix-dekc nyei Tin-Hungh nyei mienh yietc dauh. Ninh maiv zeiz taaih Tin-Hungh, ninh maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh zaangc ninh mbuo nyei mienv doix-dekc I^saa^laa^en Mienh camv haic. Mv baac dongh norm qangx norm ziangh hoc nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh benx njaaux jaav nyei mienh, njaaux maiv zien Ging-Sou nyei mienh. Hnangv naaiv ninh mbuo zuqc ninh mbuo daaih nduov ninh mbuo, laaix ninh mbuo naaiv norm jiu-baang ninh mbuo bun naaic dauh m'sieqv dorn daaih nduov ninh mbuo. Naaiv za'gengh baeng ninh mbuo ndortv go nyei wuov nyungc. Hnangv naaiv mbuo ih zanc mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo yiem nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv maiv bun dongh wuov jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv zaah Ging-Sou, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix nyungc jaav, haaix nyungc zien wuov nyungc, mbuo cingx daaih haih ginv gan. Naaiv ninh yaac njaaux taux mienh hienx nyei jauv, hienx ninh wuov deix, hienx wuov deix naaiv mbuo hiuv duqv gorngv dongh benx dongh gan ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh naaiv, naaiv gorngv benx dongh naaic aqv. Liuz hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv zuqc mbuo yiem haaix mbuo yaac zuqc faix fim nyei. Mbuo mv daan mbuo ganh nyei jiu-baang, maaih deix mbuo nyei jiu-baang dongh mv zeiz caux mbuo juangc jiu-baang nyei mienh, mv baac mbuo yaac maaih deix maaih qangx mbuo oix zuqc laanh kuinx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv dongh longx nyei jauv, buatc mienh zoux longx nyei jauv, mienh zoux daaih taaih Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo yaac zuotc jienv zoux jienv mingh. Mv baac dongh yietc zungv dongh wuov haih daaih baeng mbuo, haih daaih nduov mbuo yangh dorngc jauv, zoux dorngc Ziouv Yesu wuov deix, mbuo yaac oix nduov simv jienv, maiv dungx dorh daaih an mbuo nyei nza'hmien nduov mbuo zoux dorngc Ziouv Yesu orqc. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih duqv, mbuo yaac hnamv jienv gorngv mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, mbuo yaac haih duqv haiz mbuo Ziouv Yesu ceng mbuo nyei waac fih hnangv nyei wuov nyungc. Hnangv naaiv se mv deix i norm jiu-baang nzutv zunv naaiv se mbuo gorngv taux mbuo naaiv orqc nyungc. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Liuz mbuo aengx juix bun zanc-zoih fin-saeng orqc. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng orqc, aengx duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux i norm jiu-baang orqc, mborqv jienv yiem naaiv deix i norm jiu-baang se Begaa^mam jiu-baang orqc. Ziouv Yesu ceng ninh mbuo yiem jienv, gorngv ninh mbuo orqc, ninh mbuo yiem jienv Saadaan nyei weic, mv baac meih mbuo kaux wuonv yie, maiv guangc yie. Maiv gunv yiem naaic norm ziangh hoc haaix nyungc, An^ti^batc zuqc daix daic. An^ti^batc se yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc naaiv dauh mienh zuqc daix daic weic sienx fim. Mv baac wuov deix jiu-baang doic hnangv nor, ninh mbuo ziouc se kaux wuonv, maiv guangc, maiv guangc sienx fim orqc. Hiuv duqv gorngv se gorngv benx mbuo nor, yietc dauh mbuo jiu-baang zuqc daix weic sienx fim nyei jauv nor, mbuo hnangv nor tiux biaux nzengc fai orqc? Hnamv daaih hiuv duqv gorngv mbuo guangc nzengc sienx fim fai orqc? Se gorngv naaiv nyungc sic taux mbuo nyei jiu-baang, taux mbuo nyei nza'hmien buonc orqc, mbuo zungv zungv tiux biaux nzengc fai orqc? Nor tov ninh ganh tengx jienv mbuo. Liuz yiem naaiv ninh gorngv, maiv dungx bun jaav nyei jauv nduov mbuo, maiv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo orqc. Yiem naaiv Begaa^mam jiu-baang yaac bun jaav nyei jauv orqc, Mbaa^laa^am njaaux nyei jauv orqc, ziex nyungc nyei jauv, jaav nyei jauv nduov ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, ih jaax hnoi gengh mbuo buatc taux gorngv yiem ih jaax hnoi jaav, njaaux jaav nyei jauv gengh camv haic orqc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc mbungh longx oc, mbungh longx orqc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc hoqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor, mienh njaaux jaav nor, mbuo ziouc hiuv gorngv ninh mbuo njaaux jaav aqv. Mv zeiz gorngv, o, haiz mienh yiem YouTube, haiz buatc mienh njaaux longx nyei, buatc mienh gan camv nor, mbuo ziouc bieqc mingh gan jienv ninh mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc zaah oc, zaah mangc gaax ninh mbuo njaaux nyei jauv orqc, njaaux mv horpc nor, mbuo oix zuqc simv nqoi oc. Hnangv nor aengx caux jienv da'feix norm jiu-baang orqc, Ti^yaa^ti^laa. Yie hiuv duqv meih hnamv yie, sienx yie fu-sux mienh yaac orqc maaih noic diev. Naaiv se Ti^yaa^ti^raa jiu-baang orqc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor yietc nyungc dongh Yesu aengx ceng ninh mbuo, zinh ndaangc ninh mbuo zoux gong, jiez gorn nyei zoux gong, ninh mbuo zoux gong zoqc, mv baac ninh mbuo aengx jaa sienx lauh, jaa yiem jiu-baang lauh, ninh mbuo ziouc se jaa zoux gong aengx gauh camv dongh daauh dangh zoux nyei. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei nyungc zeiv dongh ninh mbuo zoux nyei, zoux gong camv jienv faaux, camv jienv faaux, fu-sux camv jienv faaux orqc, cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv faaux. Mv zeiz jaa zoux jaa zoqc, jaa zoux jaa zoqc, hnamv daaih mienh gauh camv nor nziex hnangv naaic nor orqc. Jiez gorn jorm hnyouv nyei zoux camv nyei mv baac jaa zoux mbuo aengx ndortv njiec guangc Tin-Hungh nyei gong camv nyei. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Ninh mbuo maaih norm nyungc zeiv nor, daauh dangh, wuov daauh dangh orqc, gong camv nyei, jangv nyei, ninh mbuo zorqv yietc norm nyungc zeiv daaih se benx ziepc nzaangc jaax orqc, ziepc nzaangc jaax ndaauv nyei, i bung ndiangx zungv ndaauv nyei, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, oix zuqc tor jienv mingh. Hnangv jangx gorngv hniev haic, gong-bou camv haic, oix zuqc jamv deix guangc orqc, haqv deix guangc, haqv nangv, mingh mingh deix daaih aengx jamv deix guangc, mingh mingh deix daaih aengx jamv deix guangc orqc, zoux gau mingh taux huaav, oix jiex mbaengx nyei ziangh hoc orqc, maaih yietc kang zuonx nor ndo nyei, liuz ziepc nzaangc jaax nangv haic, jaax mv duqv jiex huaav bung aqv, weic zuqc ndaam gau haiz hniev haic, zinh naaic zorqv ziepc nzaangc jaax gaatv nangv gaatv nangv gaatv guangc heng nyei orqc, kuh dorh nyei, mingh taux dorngx aqv, ziepc nzaangc jaax nangv naaic jaax mv duqv jiex bung. Se eix leiz haaix nyungc? Hnamv daaih jiez gorn mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux orqc, maaih ziex nyungc nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz, cuotv mingh zunh kuv fienx, maaih daux gaux muonz, maaih gapv zunv zoux ziex nyungc nyei jiu-baang nyei gong orqc. Mv baac lauh lauh zoux nyungc zoux haiz kouv, lauh lauh zoux zoux guangc deix guangc deix. Ih zanc orqc, COVID zoux gau mbuo guangc daux gaux muonz aqv orqc. Daux gaux muonz ziex norm jiu-baang yaac mv daaih daux gaux aqv. Aengx zoux zoux gau guangc gau aengx maaih ziex norm jiu-baang gorngv, o, ih jaax hnoi mbuo duqv mingh gapv zunv haic, mingh wuov leiz-baaix dorngh gapv zunv haic, se zoux yiem wuov online duqv. Gaatv guangc yietc nzunc, gaatv guangc aqv, gaatv guangc aqv. Mv dungx hnangv naaic nor, mv dungx zuotc naaic nyungc za'eix orqc, hnangv naaic nor. Mv baac mbuo horpc zuqc aengx jaa jienh zoux camv jienv faaux haiz jiex norm jiu-baang. O, oix zuqc caangh laangh mangc gaax, mbuo oix zuqc aengx nzuonx zoux leiz-baaix, yiem wuov leiz-baaix dorngh fai yiem wuov zoux online haiz sung nyei orqc, haiz mv zuqc aengx neuv cie mingh, mv zuqc aengx mingh wuov orqc. Meih mbuo gaatv gau ziepc nzaangc jaax ba'laqc nangv haic orqc, guangc gau gong-bou ba'laqc nangv haic orqc, mbuo horpc zuqc aengx nzuonx mingh gapv zunv yiem wuov jiu-baang fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mv zeiz yiem wuov online, mv zeiz yiem wuov Zoom orqc, haiz sung nyei, mv baac naaiv maiv horpc oc. Hnangv naaic nor, nzuonx daaih aengx zoux, zuqc aengx jaa zoux Tin-Hungh nyei gong jaa camv faaux orqc, jaa camv faaux. Hnangv naaic nor, naaiv se Ti^yaa^ti^laa jiu-baang orqc. Liuz fih hnangv nyei yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh yaac gorngv, Yesu yaac mbuox ninh mbuo se zuqc mbungh, maiv dungx bun mienh nduov ninh mbuo orqc. Naaiv fih hnangv nyei norm jiu-baang yaac zuqc mienh nduov, bun mienh nduov, bun jaav nyei Ni^ko^lau wuov bung aengx daaih nduov ninh mbuo orqc. Fai aengx maaih ziex nyungc jaav njaaux wuov Ye^se^mbel, gan Ye^se^mbel mienh orqc, njaaux jaav nyei nduov ninh mbuo. Hnangv nor mbuo maiv dungx bun mienh daaih nduov oc. Maaih ziex norm jaav nyei orqc, njaaux maiv horpc fai maengc maiv puix nyei, mv baac daaih njaaux, mv baac ninh mbuo zoux yietc nyungc se nduov meih mbuo, se dorh nyaanh daaih nduov orqc. Yiem Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv, yietc nyungc ninh mbuo dorh nyaanh daaih nduov mbuo, buatc nyaanh liemh m'zing hlo aqv, zuqc nduov baeng, longc nyaanh baeng, mbuo ziouc mingh caux ninh mbuo gapv doic zoux doic, mv baac setv mueiz mbuo ndortv njiec jiex nyungc nyei jauv nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Yiem naaiv i norm jiu-baang, Begaa^mam caux Ti^yaa^ti^laa, laengz zingh oc. Wuov ga'hlen fin-saeng nor mbuo aengx borqv jienv mingh da'hmz da'luoqc norm orqc, Saaditc jiu-baang caux Fi^laa^nden^fie jiu-baang oc. Nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun zanc-zanc fin-saeng orqc. Nduov laengz zingh mienh muoz, mbuo yietc zungv juangc jienv kauv hoqc i dauh fin-saeng gorngv nyei jauv. Mbuo benx longx nyei, benx longx haic nyei Ging-Sou. Yie hnamv taux mbuo hoqc naaiv siec norm jiu-baang naaiv haiz norm-norm gorngv daaih haiz mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo ih zanc nyei jiu-baang nor, buatc maaih ziex nyungc la'nyauv sic doix haic mv deix jiu-baang. Yie ih ndorm yie oix gorngv taux deix, ih ndorm ih muonz gorngv taux deix i norm jiu-baang se, da'yietv norm se mbuo gorngv taux Saadetc jiu-baang nyei fienx. Maaih haaix nyungc nduov longx nyei jauv caux waaic nyei jauv yiem naaic norm jiu-baang. Da'yietv nyungc nor, yie buatc ninh mbuo longx nyei jauv se ninh mbuo mv norm jiu-baang se maaih hnangv yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, nqa'haav liuz, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, yie hiuv duqv meih ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv. Yie jangx taux mv joux waac nduov, mbuo ih jaax hnoi jiu-baang naaic gauh camv naaic buatc daaih hnangv nor. Bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ziangh jienv nyei mv baac hnangv jaax daic mi'aqv nor. Eix leiz mbuo hnamv taux mbuo jiu-baang naaic maaih jiu-baang nyei mv baac mv maaih nyungc longx nyei jauv cuotv. Hnangv jangx wuov deix fin-saeng gorngv taux mbuo maaih zoqc jienv njiec hnangv, mv maaih camv faaux, hnangv daic mi'aqv nor. Dongz nyei oc. Leiz-baaix hnoi buatc hopv jienv sou mingh zoux leiz-baaix nyei mv baac zoux longx nyei jauv naaic mv maaih. Zoux haaix dauh hnyangx dorng buatc haaix jaax horpc zuqc maaih dauh baav aengx faaux daaih gorngv, Yie zipv duqv Singx Lingh fai zipv duqv Ging-Sou waac yiem yie nyei maengc. Yie haiz oix zoux naaiv oix zoux wuov, zoux kuv fienx nyei gong yaac mv maaih hnangv nor. Maaih deix oc, buatc kungx zoux leiz-baaix daaih mingh nyei mv baac sienx henv nyei jauv buatc zoqc nyei, buatc hnangv nduov, mv norm Sardetc jiu-baang maaih deix mienh se nangh nyei, jiu-baang se yiem nyei, jiu-baang se daaih hnangv wuov, mv baac yietc nyungc longx nyei jauv mv tiuv zoux, mv jaa zoux, mbuo buatc hnangv daic mi'aqv nor. Yiem nduov, mbuo buatc wuov Janx, mungv zaangc Janx maaih nyungc ei nor, ei nangh. Mbuo zueiz jienv wuov ninh haih ngorc ngaetv ngorc ngaetv, buatc norm ei naaic buatc dongz nyei mv baac ninh mv haih mingh haaix nyei. Norm ei naaic mbuo zueiz jienv ngiuh nor ninh haih lauz mbuo zinh nyuiz njormh nyei mv baac ninh mv haih zoux ganh nyungc, ninh mv haih mingh haaix. Ih jaax hnoi jiu-baang buatc ndaam mengh ziangh jienv nyei mv baac hnangv daic mi'aqv nor. Haih dongz nyei mv baac yietc nyungc longx nyei jauv mv maaih. Naaiv se Sardetc jiu-baang ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv naaiv. Da'nyeic wuov joux gorngv taux nyie daaih, nyie daaih maah, zengc njiec aav lamh zunc wuov deix, oix zuqc henv daaih. Hnangv nor yaac bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo sienx mingh wuov ndaangc. Maaih ziangh hoc mbuo pou-tong mienh nor, fin-saeng wuov deix nor daaih mau mv duqv aqv. Yie gorngv zaqc oc, fin-saeng wuov deix nor daaih mv haih mau mv baac ninh siangx ninh gengh haih mau mv baac hiuv duqv gorngv mbuo daaih baamh mienh maaih ziangh hoc haih mau nyei. Liuz mbuo oix henv naaiv zuqc nor zoux, oix zuqc doqc ninh nyei sou daux gaux. Nyie daaih maah, zengc njiec aav lamh zunc wuov deix. Mbuo jiu-baang hnamv taux hnangv, mbuo gorqv-zeic laanh, laanh mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh, sienx duqv henv, oix zuqc henv jienv faaux, mv zeiz aav lamh zunc wuov deix. Aav lamh zunc nyei sienx fim naaic, ninh mv dauh douc nor jorm nyei, nqa'haav nor ninh nyei sienx fim, sienx Tin-Hungh nyei jauv nor ninh daanh hei jienv njiec, njiec taux ninh ndaam mengh sienx Yesu hnangv, ninh mv laengz zoux longx nyei jauv. Zoux longx nyei jauv naaic mv guei ninh. Dongh mbuo zoux longx nyei jauv naaic, ziouc maaih se camv faaux hnangv, mv bun ninh zutc nzengc. Horpc zuqc zoux longx jienv mingh. Mbuo sienx nyei jauv naaic oix zuqc sienx go jienv mingh. Daauh dangh se sienx longx nyei, mv horpc zuqc nduov aav lamh nzengc wuov deix sienx fim. Maaih nyei fai mienh muoz mbuo mv douc haiz sienx fim aav lamh zutc aqv. Nyie daaih maah, aengx ceix aengx longx daaih maah, dunh yunh maah. Hnangv nor bun mbuo hnamv taux mbuo nyei baamh mienh nyei ziangh hoc, baamh mienh nyei sienx fim, baamh mienh nyei hnamv naaic maaih ziouc mbuo haiz faaux hlang nyei, maaih ziouc mbuo njiec aiv nyei. Ih hnoi yie oix dengv joux gorngv zengc njiec wuov deix wuov, aengx yiem wuov ceix jiez gorn daaih, zoux longx daaih, bun mbuo hnamv jienv Tin-Hungh mingh. Maaih joux ninh gorngv, se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc zanc-zanc nyie nyei, mbuo mv zeiz m'njormh nyei mienh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc mengh, mengh nyei, hiuv nyei. Orqc, jiu-baang hnangv jaax m'njormh mi'aqv nor, jiu-baang hnangv jaax daic mi'aqv nor, buatc dongz nyei mv baac longx nyei jauv maiv maaih yietc nyungc, se oix zuqc nyie daaih, dongh zengc njiec aav lamh zutc nyei ziangh hoc. Se gorngv yie taux meih naaic, yie mingh, yie haaix zanc meih mbuo mv nzang mv nyie nor, yie mingh mbuo naaic nyei ziangh hoc se hnangv janx-zaqc nor. Mbuo hiuv duqv gorngv janx-zaqc ninh daaih se ndamv muonz jiex oc. Yie maaih nzunc janx-zaqc daaih nimc nyei ga'borng ndongh. Ninh mbuo ndamv muonz jiex daaih nimc, bieqc nyei laatc daaih. Mv maaih deix wuonc nyei, ninh zorqv ga'borng ndongh cuotv youc, wuov laatc maaih ding la'haaix kuangx zuqc ziepc mbuoqc tong mingh daaih, ninh tiux taux haaix daaih, yietc mblorqv jauv, yiem mv bung yietc mblorqv jauv yietc mouz. M'zing mangc yietc mueic naaic nyei ga'borng daaih ninh taux haaix daaih borng ndortv jienv mingh taux wuov, yie mbuo i hmuangv ndamv muonz ndamv nqaatv, jiez sin daaih mingh nzauz da'nqaang daaih, daaih leih wuov mv go. Daaih janx-zaqc ninh, yie gorngv taux naaiv se janx-zaqc ninh daaih naaic mv zeiz ninh mv mbuox mbuo. Ziouv Yesu daaih ninh yaac, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ging-Sou, Siang-Ging-Sou yaac mbuox yie mbuo gorngv, maiv haaix dauh hiuv. Nor mbuo zuqc nyie daaih, zuqc nyie daaih mbungh jienv, mangc jienv. Se bun mbuo mv kang mv norm za'gengh jiu-baang bun mbuo hnamv taux weic haaix jaax ninh mbuo njormh nyei nor, weic haaix jaax ninh mbuo mv nyie mv gunv haaix nyungc sic. Yie mbuox mbuo mienh muoz longc jienv se dongh wuov jiu-baang se dongz nyei mv baac longx nyei jauv mv buatc. Aeqv, jiex mingh jangx gorngv taux wuov Fi^laa^daa^fie nyei jiu-baang, se maaih yietc nyungc nduov, bun mbuo, ninh mbuo longx nyei jauv se hnangv yiem da'betv nyei lamh dorngx wuov, ninh gorngv taux yie hiuv duqv meih maaih deix baav meih yaac ei jienv yie nyei waac zoux, maaih deix baav qaqv ei jienv yie nyei waac zoux. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo maaih deix baav mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei qaqv, mv baac mbuo mv dungx guangc gorngv, mv douc yie sienx mv henv, yie ziouc mingh zoux zuiz aqv. Yie ziouc mingh zaaux yie nyei maengc aqv. Yie ziouc mingh nyanc zaangc mienv nyei orv, sipv jiex mienv nyei orv la'haaix, sueih eix zoux aqv. Mv haih hnangv naaic. Bun mbuo zengc deix baav qaqv, mbuo yaac oix zuqc ei jienv mbuo sienx nyei jauv zoux. Ging-Sou mbuox mbuo, yaac nyiemc yie nyei mbuox oc. Longc jienv nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mbuo maaih deix baav qaqv mv baac mbuo mv guangc nyiemc Yesu nyei mbuox. Naaiv yaac longx nyei oc, longx nyei yiem mv norm jiu-baang, yiem mv norm nduov Fi^laa^daa^fie jiu-baang, zengc deix baav yaac ei jienv yie nyei waac zoux. Maaih joux yaac jangx taux gorngv longx nyei jauv se yiem da'ziepc oc. Meih mbuo weic zuqc ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv. Mv norm jiu-baang yaac maaih diev kouv nyei jauv. Diev kouv se bun mbuo jangx taux mbuo laanh mienh naaiv se gorngv mbuo nyei biauv nor, mbuo haiz baengh orn nyei, mv maaih haaix nyungc nyauv mbuo mbu'ziex, mv baac gorngv mbuo couv naah mbuo oix zuqc zoux ziangh horngh. Mbuo couv naah mbuo yaac mv haih hnangv yiem mbuo nyei biauv wuov, mbuo la'guaih buoqc wuov ndau zueiz ndau mbuo yaac zueiz sung nyei. Yie gorngv taux diev kouv nyei jauv maaih camv nyungc lorqc, mv baac yie gorngv naaiv deix Mbuo buangh ziex nyungc kouv naanc. Mbuo zunh kuv fienx ziangh hoc mbuo yaac buangh kouv naanc hnangv Baulo gorngv, yiem Ko^lin^to Baulo yaac gorngv taux ninh ganh camv nyei, bun mbuo diev zuqc seix nyei jauv yaac hiuv duqv gorngv mbuo diev naaic weic kuv fienx, weic oix, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo hnamv mangc gaax nduov wuov, Janx-Taiv waac heuc ลำวง, Janx-Laauv waac fih hnangv nyei, ลำวง cangx heix nyei mienh. Se gorngv meih goiv hnyouv mi'aqv, meih mv zoux naaic, zoux nduov zuqc ganh dauh nor, meih buatc mienh cangx heix ลำวง naaic, meih haiz diev yiem naaic, weic zuqc maaih mienh mangc jienv meih gorngv Yesu mienh mv horpc zuqc nduov ganh dauh dorngc jauv. ลำวง se mv dorngc oc. Yie mv zeiz gorngv ลำวง dorngc, mv baac ลำวง haih nduov mienh caaiv dorngc nyei, zoux dorngc nyei. Se gorngv taux diev kouv nyei jauv, diev ziex nyungc lorqc, maaih gauh camv naaic, mv baac yie mv gorngv naaic. Yie bun mbuo jangx taux gorngv maaih nyungc yaac longx nyei. Nduov wuov, ninh mbuo yaac nduov wuov nyangc duqv njiec wuov jauv mienh. Nduov wuov, da'nqaang mangc taux nduov wuov zoux longx nyei jauv, maaih deix yiem da'juov oc, mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh wuov deix, mbuo yaac nyangc duqv njiec. Eix leiz se nduov wuov, haaix dauh ceng ganh gorngv Yiutai Mienh nor, duqv njoux wuov nyungc wuov. Haaix dauh ceng ganh gorngv yie sienx Yesu, yie duqv longx mi'aqv nor, yie haiz maaih deix mienh gorngv, Ging-Sou naaic yie doqc dorng ziex nzunc. Yie hiuv nyei, meih mv zuqc gorngv. Mv baac mbuo mangc nor, hiuv wuov, ninh gengh doqc dorng yaac mv hiuv liuz, buatc mv ei haaix norm dorngx, buatc mv ei jienv zoux. Mbuo hnamv taux wuov deix Yo^han 8 zaang 33 wuov oc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo Apc^laa^ham nyei wuov jauv mienh aac, yie mbuo duqv njoux mi'aqv. Meih zoux haaix nyungc daaih gorngv yie mbuo zoux oix zuqc bungx nqoi? Mbuo hnamv taux Yiutai Mienh se mv deix mienh naaiv, ninh mbuo hnamv taux gorngv yie mbuo Yiutai Mienh naaic, yie mbuo daaih sienx mi'aqv nyei. Mv zuqc gorngv aqv, meih mv zuqc daaih mbuox yie mbuo gorngv oix zuqc zoux longx, zuqc zoux ziangh horngh, yie mbuo hiuv mi'aqv, yie mbuo zoux Yiutai Mienh. Mv baac mv norm jiu-baang ninh mbuo mv baac maiv zeiz oc, maiv zeiz Yiutai Mienh. Yiutai Mienh nor, se gorngv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nor, ninh mbuo zungv oix zuqc muangx Yesu gorngv aqv. Mv baac naaiv se mbuo zorc jienv gorngv taux ninh mbuo gorngv-baeqc hnangv. Yie oix bun meih, bun ninh mbuo daaih puoqv njiec meih nyei zaux hlen, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih. Mv deix gorngv-baeqc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv gorngv zien, ninh mbuo, ih zanc yie mangc se maaih ziex dorn ninh mbuo oix nyei, mv baac ninh mbuo mv haih gorngv zien. Aeqv, mbuo mangc taux mv deix Saadaan nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo se Yiutai Mienh, se dongh longx wuov jauv. Hnangv Yo^han Sou 8 zaang 33 oc. Meih haaix nor se daaih mbuox yie mbuo gorngv aengx zoux longx? O, maaih camv nyei lorqc, mienh muoz mbuo jangx taux. Yie mbuo mv haih hnangv naaic. Cuotv liuz yie mbuo mv zoux longx nor, mv duqv longx. Yie mbuo benx hnangv fingx mienh, sai jaux, sai li, sai paanh, sai haaix nyungc. Yie mbuo naaic dongh Tin-Hungh nyei jauv, yie cuotv seix daaih, yiem Yesu mienh nyei biauv cuotv seix daaih, meih oix zuqc daaih mbuox yie. Yie mbuo dongh Yiutai Mienh nyei jauv, meih haaix nor zuqc daaih mbuox yie mbuo? Mv baac ninh mbuo samx duqv cuotv gorngv, mbuo mv zeiz lorqc, mv zeiz diuh jauv, mv zeiz dauh dauh haic hnangv naaic. Oc, ninh mbuo longx, zoux longx nyei jauv se ninh mbuo maiv zipv mienh gorngv-baeqc nyei waac. Ninh mbuo mv muangx henh waac, mbuo mienh waac gorngv henh waac. Ninh mbuo muangx zien nyei. Mv muangx haaix dauh gorngv yie mbuo naaic dongh haaix fingx nyei dongh, meih mv zuqc mbuox yie mbuo goiv hnyouv. Mbuo mienh naaiv mbuo mangc mv cuotv maaih ziex dorh mienh gorngv ninh mbuo se dongh wuov duqv njoux, mv baac za'gengh ninh caa, ninh caa go nyei. Bun mbuo jangx taux mv norm jiu-baang longx nyei jauv se weic mbuo ei jienv zoux maaih norqc ndiev, ndiev kouv. Mbuo zungv zuqc gorngv gauh camv gorngv, ei jienv zoux se Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac mbuo ei jienv zoux. Longc norqc diev, longc norqc diev kouv. Mbuo sienx Yesu mienh yaac maaih camv nyungc diev, diev kouv, se mv zeiz dongh mbuo oix wuov. Mbuo zoux guenx, wuov diuc jauv zoux guenx seix nor, mbuo sienx Yesu daaih mbuo gorngv oix zuqc diev, buangh deix jauv oix zuqc diev nor se maaih camv nyungc nyei. Mienh mingh ndouv zinh, yie mbuo yaac diev jienv mingh. Mienh longc auv-dorn yie mbuo yaac mv longc. Tov ziqc zuiz oc. Naaiv Ging-Sou naaiv gorngv oc, mienh mauv mienh, pienx mienh yaac mv zeiz yie. Mienh gorngv jaav, zoux jaav zorng-zengx yaac mv zeiz yie. Yie mbuo zuqc diev ziex ziex nyungc zoux horpc Tin-Hungh. Yie hnamv daaih nduov, mbuo Yesu mienh hnamv taux gorngv diev joux aac, gorngv haaix dauh mv gaengh duqv diev nor, oix zuqc hoqc diev ziex nyungc. Mbuo zoux guenx seix jauv naaic, hoqc hec gorngv zeiz mv zuqc diev. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, mienh bieiv buov yongh in, mienh hopv diuv nquin, gorngv waac-zaanc, gorngv pa'li pa'laaix, mbuo mv zuqc diev. Ninh naaic daaih sueih eix zoux, mv baac mbuo diev naaic, mbuo se diev deix jauv mbuo haiz kouv haic aqv. Mbuo haiz diev kouv naaic, weic mbuo oix zoux ziangh horngh, weic mbuo oix zoux kuv mienh. Maaih dauh janx nor nduov, naaiv yie gorngv nqa'haav laai oc. Maaih dauh janx nor, yie mbuo mingh doqc sou wuov, ninh gorngv ninh mingh kouv jangx mingh faaux mbuox doqc Ging-Sou, ninh gorngv mbuox fin-saeng, Fin-saeng aac, yie naaiv meih mv zuqc njaaux camv, weic zuqc yie naaic ศาสนาพุทธ ศาสนา haaix nyungc naaic yie hiuv nzengc mi'aqv. Ih zanc yie kungx daaih hoqc nduqc nyungc naaiv ศาสนาพระเยซู naaiv. Naaiv meih njaaux naaic hnangv wuov deix meih mv zuqc njaaux yie, yie hiuv nzengc. Yie daaih zoux naaic nduov, janx-hoc siangx nyei, teix nqoi mba'biei zuqv lui-houx yangh naaic ziex ziex hnyangx. Ih zanc yie sienx Yesu daaih yie meih mv zuqc njaaux camv. Njaaux haaix nyungc yie gaux aqv. Janx fin-saeng gorngv mbuox ninh, za'gengh nor, meih oix zuqc njaaux gauh camv. Yiem meih guoqv wuov, nduov gorngv heuc mbuo nyei brainwash, nzaaux meih nyei nqorngv-famv. Meih zoux jiex hoc siangx mbuoqc jiex ziex nyungc naaic, ziex hnyangx naaic, bieqc Yesu daaih meih oix zuqc tiuv meih nyei fiem-fingx, meih nyei horqc ging zinh horpc zuqc gauh jaaix. Mv baac se janx fin-saeng yaac caux ninh gorngv jatv oc, meih nyei horqc ging zinh horpc zuqc gauh jaaix, meih horpc zuqc njaaux gauh lauh, meih horpc zuqc njaaux gauh camv ganh dauh. Hnangv nor gorngv mbuox dauh janx, yie buatc naaiv zien nyei oc. Mbuo sienx Yesu, mbuo mv gaengh sienx ziangh hoc mbuo hoqc duqv haaix nyungc ndongc haaix longx ndongc haaix maaih mueiz, mv baac Ging-Sou mv gorngv nor, yie mbuo tiuv daaih, yie mbuo zuqc nangh daaih yiem wuov sienx nyei jauv. Hnamv dauh janx nor, ninh gorngv, yie mv zuqc cuotv nyaanh mbuoqc ganh dauh, meih mv zuqc njaaux yie camv. Janx fin-saeng gorngv, meih zuqc njaaux gauh camv. Yie setv mueiz mbuox mbuo yietc zungv, mbuo sienx Yesu naaiv, se gorngv haaix dauh ninh haiz ninh ganh oix sienx nor, dauh ninh zungv gauh tong longh deix wuov mienh heuc ninh sienx daaih. Ninh gauh mv tong longh, ninh gauh mv hiuv, gauh qiemx zuqc hoqc camv, gauh qiemx zuqc njaaux camv, gauh qiemx zuqc hiuv camv, weic zuqc meih nyei loz wuov mv lamh longc, meih nyei loz wuov mv tengx haaix nyungc meih. Cingx daaih ih ndorm nyei gorngv nyei hoc-dauh se i norm jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv, bun mbuo jangx taux oix zuqc hoqc hiuv jiu-baang fai nduov fin-saeng njaaux nyei waac. Hoqc liuz daaih zanc jienv hnyouv, zanc jienv maengc, yietc nzunc ei deix, ziepc nzunc ei ziepc deix, mbuo ziouc haih zuangv Ging-Sou aqv. Mbuo laengz zingh oc, nduov mienh muoz mbuo. Yie nor gorngv nangv nor, funx gorngv nangv nor, yaac domh ndau wuon wuov oc. Liuz bun mbuo ih ndorm mbuo hoqc nyei jauv se yiem jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv. Hnangv nor yie gorngv mbuox naaiv oc, laengz zingh. O, laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zoih fin-saeng oc, aengx duqv dorh mbuo daaih mangc taux da'hmz norm jiu-baang caux da'luoqc norm jiu-baang yaac duqv dorh mbuo mingh hnamv taux orqc ziex nyungc nyei jauv. Lengc jeiv nyei Saadec jiu-baang orqc, Ging-Sou nyei waac gorngv hnangv nor, meih mbuo ndaam mengh ziangh jienv, mv baac meih mbuo daic mi'aqv nor orqc. Naaiv joux waac gengh hniev nyei oc, mienh muoz. Hniev nyei orqc, dongh Tin-Hungh nyei waac fiev daaih bun taux mbuo. Mbuo norm-norm jiu-baang, norm-norm leiz-baaix maaih zoux leiz-baaix, maaih fongc horc, mbuo jiu-baang orqc, maaih jiu-baang nyei ndaam mengh ziangh jienv nyei. Mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim daic mi'aqv fai orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, maiv dungx bun mbuo benx daic nyei jiu-baang hnangv Saaditc nyei jiu-baang oc. Liuz aengx caux da'luoqc norm jiu-baang Fi^laa^nden^fie, ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo kungx maaih deix baav qaqv, meih yaac ei jienv yie nyei waac zoux orqc. Meih mbuo kungx maaih deix baav qaqv mv baac ei jienv yie nyei waac zoux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo mv gunv yiem naaiv baamh gen ziex nyungc haih baeng zuqc mbuo, mv baac mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei orqc, zoux ei jienv orqc, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei gong yaac zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Kungx maaih deix baav qaqv yaac ei jienv yie nyei waac zoux. Liuz aengx setv mueiz, Ging-Sou nor mbuox ninh mbuo gorngv, longc noic diev orqc. Diev se hnangv jangx zanc-zanc fin-saeng gorngv diev nyungc, diev maiv zoux waaic nyei jauv, diev maiv zoux zuiz orqc. Oix zuqc diev. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc diev orqc. Diev maiv zoux buatc baamh gen, buatc lungh ndiev mienh dongh ninh mbuo zoux maiv benx nyei orqc, maiv horpc nyei, mbuo oix zuqc diev maiv caux ninh mbuo zoux yietc zungv nyei zuiz orqc. Mienh mingh zuangx กัญชา, mbuo yaac zuqc diev jienv mingh caux ninh mbuo zuangx orqc. Mienh mingh gaatv กัญชา, mbuo yaac zuqc diev jienv mingh caux ninh mbuo gaatv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc diev nyei orqc. Haaix nyungc benx zuiz, mbuo zuqc diev maiv caux jienv ninh mbuo mingh zoux zuiz orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc. Hnangv nor aengx mingh mangc taux da'cietv norm jiu-baang orqc. Norm jiu-baang kaeqv fuqv fin-saeng zipv, gorqv-kaeqv zipv naaiv norm jiu-baang mangc gaax, gorqv-kaeqv maaih hnyungv oix daaih taan, oix daaih bun yie mbuo mangc taux orqc, caux jienv juangc jienv mangc taux naaiv da'cietv norm jiu-baang oc, gorqv-kaeqv aac. Mbuo gorngv mbuo i dauh nor mv zeiz fai? Mv zeiz. Mv zeiz oc. Mv zeiz, yie ganh hnangv. Orqc, se gorngv yie ganh aqv, yaac fuqv fin-saeng i norm jiu-baang orqc, ndau wuov gu'lengc fin-saeng i norm, zanc-zanc fin-saeng i norm, yie yietc norm, meih nor siec norm yie haiz aqv. Zeiz orqc. Gorngv siec norm jiu-baang, gengh gorngv camv nyei, mv baac laengz zingh lorqc, Tin-Hungh bun zingh nyeic meih camv nyei, baac meih hiuv duqv gorngv taux jiu-baang camv nyei, gorngv nzutv zunv duqv yaauc nyei. Yie mbuo nzutv zunv mi'aqv, meih aengx nzutv zunv hnangv nor, nzunc hnangv nor gorngv aqv. Nzutv zunv nyei nzutv zunv orqc. Nzutv zunv nyei nzutv zunv orqc. Yie hnamv daaih mienh muangx gaax kouv mv bei orqc, ziex norm jiu-baang nyei. Zien-zien nor haiz oix naaic gaax ziex dauh fin-saeng lorqc, weic haaix diuc Laauc Yaangh Sou fiev naaiv mv deix ndau wuov Singx Lingh bun fienx cuotv taux siec norm jiu-baang hnangv, yaac mv nduoh, mv hietc norm fai mv juqv norm, youc siec norm orqc. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh dau duqv nyei weic zuqc siec norm jiu-baang, siec naaic se gorngv dunh yunh nyei nzaangc, dunh yunh nyei nzaangc. Naaiv weic zuqc gorngv siec norm jiu-baang se dunh yunh aqv. Beiv duqv norm-norm jiu-baang mbuo yiem naaiv baamh gen nyei jiu-baang aqv. Mbuo buangh daaih juqv norm jiu-baang za'gengh buatc hnangv gorngv ndau wuov hinc duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei maengc aqv. Hnangv nqa'haav laanh norm naaiv gorngv taux Lao^ndi^sie, kouv loqc jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo kouv loqc hoqc liuz oc, ndau wuov yaac fuqv fin-saeng kouv loqc dorh daaih bun mbuo hoqc liuz ninh se jangx duqv nyei oc. Yie mv benx nor yie se jangx duqv nyei. Jangx duqv nyei fai? La'kuqv nyei loh. La'kuqv nyei. Yie hnamv daaih mienh muoz dauh dauh zungv corc jangx duqv nyei aqv. Ndau wuov gorqv-saan corc jangx duqv nyei saah? Jangx duqv deix, jangx duqv deix nyei. Yie mv baac jangx mv duqv lorqc, yie guaih gorngv hnangv, yie mv baac zuqc koi Ging-Sou mangc nyei. Zuqc koi Ging-Sou mangc. Lao^ndi^sie naaiv gorngv taux yie buatc maaih i buo nyungc naaiv za'gengh gorngv duqv zien haic lorqc, gorngv duqv longx haic. Ninh gorngv, mv zeiz fiev ninh gorngv taux, ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo, meih mbuo nyei, hiuv duqv mbuo, yie buatc mangc mangc, yie buatc maaih i buo nyungc oc. Hiuv duqv meih mbuo zoux nyei gong oc. Hnangv jangx laaih gorngv nor, mbuo sienx Giduc nyei mienh naaic zoux gong mv zeiz nyungc-nyungc gong mbuo zoux duqv, nyungc baav gong naaic mbuo mv horpc zuqc zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv horpc zuqc zoux nyei gong yaac maaih nyei. Dongh horpc zuqc zoux nyei gong yaac maaih nyei. Se mbuo mv gorngv muonc gorngv haaix nyungc gong horpc zuqc zoux, haaix nyungc gong mv horpc zuqc zoux. Yaac daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo ganh hiuv mi'aqv. Haaix nyungc gong mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc gong mv horpc zuqc zoux. Mv gorngv duqv nyaanh camv fai wuonv nyei gong fai mv baac buatc maiv horpc nor, mv ei Ging-Sou fai Tin-Hungh mv buangv hiuv nor, mv nungx zoux deix gong. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei gong oc. Tin-Hungh hiuv duqv aav laai zoux nyei gong oc. Tin-Hungh hiuv duqv yie zoux nyei gong, mbuo dauh dauh zoux nyei gong, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo zoux nyei gong. Yaac da'nyeic nyungc nor, ndau wuov gorngv naaic hnangv nyei. Naaiv ninh gorngv ndau wuov Tin-Hungh hiuv duqv wuov deix mv norm jiu-baang mienh se maaih deix jorm, maaih deix namx, maaih deix un-un nor, fai i buo biei nyungc nor, mienh nyei naaiv oc. Maaih deix mv jorm yaac mv namx nor, un-un nyei mienh. Yie hnamv daaih mv deix naaiv gorngv taux ndau wuov hnyouv jorm hnyouv caux ndau wuov maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh fai maaih sienx fim gan Tin-Hungh fai mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv jorm gan jienv Tin-Hungh mingh. Nor se mv zeiz nor mbuo benx hnangv gorngv namx. Fai yie hnamv daaih namx naaiv beiv taux aengx ganh ndau wuov dongh mv gan Tin-Hungh nyei mienh, aengx caux dongh wuov deix oix longc oix mingh yaac mv mingh, oix nzuonx yaac mv nzuonx, oix mingh haaix ndau mv mingh, un-un nor, haaix jangx gorngv sou jienv daaih gaengh mbaeqv nor, oix bieqc yaac mv bieqc, oix cuotv yaac mv cuotv, yiem jienv ndau torngv jienv dorngx torngv jienv mienh nyei. Mbuo mv nungx benx nyungc mienh oc. Mv nungx torngv yiem ndau sou jienv ndau jauv, yietc bung yaac mv mingh, wuov ndaangc yaac mv mingh, nqa'haav yaac mv nzuonx, sou jienv ndau domh jauv torngv mienh hnangv, torngv mienh. Liuz naaiv aengx da'faam nyungc naaiv yie buatc gorngv taux mv norm jiu-baang nor, gorqv mv hnangv ndau wuov Seminar jiu-baang oc. Mv norm jiu-baang naaiv aengx benx hnangv gorngv doix-ngaanc caux Seminar jiu-baang. Mv norm jiu-baang nyei mienh se benx ndau wuov butv-zoih mienh, mv baac jemc yiem wuov sienx fim. Butv-zoih yiem ndau wuov baamh gen fai maaih zinh nyaanh camv nyei mienh, mv baac ninh mbuo gorngv taux sienx fim nor ninh mbuo jomc haic. Ging-Sou gorngv ninh mbuo hnangv gorngv njang cili nor, njang sin cili, njang sin cili nyei. Liemh lui-houx zungv mv maaih zuqv, gaengh gaengv nyei yiem, gengh buatc jomc duqv ndongc naaic kouv hnangv, yiem lingh wuonh wuov bung jomc duqv ndongc naaic kouv. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo butv-zoih nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem ndau wuov baamh gen ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh maaih cie maaih biauv longx haic. Ih jaax lungh ndiev nor mbuo buatc mbuo nyei mv fingx mienh nor gengh butv-zoih camv nyei. Mbuo dauh dauh nor mbuo mienh zinh ndaangc nor mbuo za'gengh jomc nyei, mv baac ih zanc mbuo butv-zoih nyei. Mv baac zinh ndaangc mbuo jomc nyei ziangh hoc mbuo sienx fim butv-zoih. Ih zanc mbuo butv-zoih daaih mbuo sienx fim jomc fai mbuo lingh wuonh jomc fai, naaiv mv nziemc Ging-Sou gorngv duqv njaaux duqv mbuo nyei oc. Wuov naaiv yaac mv nziemc Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh bun norm lui-baeqc. Mbuo zuqc mbuo mv maaih lui zuqv za'gengh jomc haic, mv baac Tin-Hungh bun deix lui-baeqc heuc Tin-Hungh bun mbuo zuqv. Norm lui-baeqc se benx ndau wuov รหัสเสื้อแห่งความชอบธรรม naaic hnangv nor heuc mbuo mienh waac. Zuqc naaic gaax, deix fin-saeng, Saan Gu'lienh fin-saeng mbuo yietc zungv. Mbuo mienh nyei Ging-Sou dongh siang-faan daaih naaiv, naaiv gorngv taux caux Tin-Hungh horpc hnyouv, dongh gorngv ชอบธรรม joux waac. Hnoi leiz se mbuo duqv Tin-Hungh maiv nqemh mbuo, mbuo duqv da'nqaang nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo nyei maengc aqv hnangv nor. Se siang nyei faan waac hnangv nor. Zinh ndaangc loz baav mienh gorngv maaih gong-daqv nyei mienh, gong-daqv lui, benx gong-daqv, gong-daqv lui. Maaih mbuo gong-daqv naaic se mbuo ganh zoux bietv daaih. Mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv se duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx duqv caux ninh horpc hnyouv hnangv nor. Naaiv gorngv mv bun yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux lui-baeqc. Naaiv hnamv daaih naaiv se ndau wuov Tin-Hungh horpc hnyouv nyei lui se Tin-Hungh bun daaih, mv zeiz mbuo ganh maaih lui zuqv mbuo zungv hnyouv njang, hnyouv njang nzengc mv maaih deix lui zuqv, mv baac Tin-Hungh bun lui-baeqc mbuo zuqv. Naaiv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz naaiv aengx yiemc Ging-Sou ninh gorngv nor mv daan dongh deix naaic se maaih i buo nyungc mienh yiem norm jiu-baang oc. Liuz naaiv ndau wuov ninh aengx gorngv ndau gorngv, yie hnamv nyei mienh. Tin-Hungh gorngv yie hnamv nyei mienh aac. Nor Tin-Hungh gorngv buo nyungc oc, se gorngv dongh ndau wuov zoux gong maiv horpc nyei fai, sienx fim faix fai, butv zoih nyei mv baac sienx fim jomc haic fai, mv jorm mv namx nyei mienh fai, un-un nyei mienh fai, Tin-Hungh gorngv mv deix mienh baac Tin-Hungh hnamv nyei, mv baac Tin-Hungh hnamv nyei nor Tin-Hungh gorngv biei joux waac laah, gorngv biei joux waac yie buatc za'gengh gorngv gorngv taux nor za'gengh buatc mun nyei mv baac longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv joux waac ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, gorngv meih, gorngv. Da'nyeic Tin-Hungh hemx. Da'faam joux waac gorngv Tin-Hungh mborqv. Da'feix Tin-Hungh njaaux. Se gorngv mbuo, yie buatc mv deix waac naaiv, Tin-Hungh oix gorngv bun norm jiu-baang mienh, bun ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo haih fingv jiex daaih fai haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv gorngv ninh mbuo butv zoih nyei, ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, mv baac ninh mbuo lingh wuonh wuov bung ninh mbuo za'gengh buatc jomc haic. Dongh Tin-Hungh hemx ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh mborqv ninh mbuo, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo. Naaiv se gorngv za'gengh maaih mv deix biaav-bin taux mbuo nyei sin nyei za'gengh haic hei. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo benx hnangv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, Tin-Hungh cingx daaih mborqv mbuo. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, zoux dorngc jauv, zoux dorngc sinx, cuotv, zoux haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei, zoux dorngc Ging-Sou, zoux dorngc Tin-Hungh camv gorngv, mv baac mv haiz Tin-Hungh mborqv mbuo, mv haiz Tin-Hungh fitv yietc biauv biaav-bin taux mbuo nzuqc daanx fai mv haiz mun, mv haiz fongc nor, yie hnamv daaih gauh kouv deix. Mbuo gengh gauh kouv deix. Weic zuqc wuov Tin-Hungh mborqv, yiem Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mborqv haaix dauh dongh wuov deix benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz deix. Se gorngv mv zeiz ninh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh maiv mborqv, Tin-Hungh maiv njaaux. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv wuov Lao^ndi^sie jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh hemx, Tin-Hungh mborqv, Tin-Hungh njaaux, weic zuqc ninh mbuo, Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo yangh dorngc jauv oc. Laengz zingh. Liuz nor, mbuo buatc aengx taux nqa'haav laai nor se Tin-Hungh maiv daan gorngv hnangv, Tin-Hungh gorngv wuov, Tin-Hungh oix daaih ngaengv mv deix hnyouv gaengh, mv deix mienh nyei hnyouv gaengh, mv deix butv zoih mienh nyei hnyouv gaengh, Tin-Hungh ngaengv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo haiz, ninh mbuo koi nor, Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv, bieqc taux caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo nyanc hnaangx oc. Se gorngv ninh mbuo maiv haiz, mv haiz Tin-Hungh ngaengv, mv haiz Tin-Hungh heuc, sekv-sekv nyei yiem, mv haiz Tin-Hungh gorngv hnyouv mbuo zoux hnyouv baac mv haiz Tin-Hungh nyei qiex bieqc ih norm, mv haiz Tin-Hungh nyei qiex bieqc mbuo hnyouv mbuo zoux dorngc, dorngc deix mv baac mv haiz Tin-Hungh gorngv hnyouv nor, yie hnamv daaih nor mbuo haiz gengh gamh nziex, gengh norm qangx mbuo haiz gengh haiz gamh nziex oc. Naaiv yie haiz yie doqc buonv sou nor laah, ninh gorngv butv zoih mienh norm-norm ndung haic nor, mv nangc haiz mienh, mv nangc haiz mienh gorngv, mv nangc haiz mienh, yaac mv nangc haiz mienh gorngv, o, norm dorngx ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc aqv, norm dorngx ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc aqv, norm dorngx horpc zuqc tengx aqv nor, mv baac ninh gorngv butv zoih mienh norm-norm ndung ninh mbuo mv oix muangx taux deix jauv, ninh mbuo m'zing kungx lorz jienv ndaangc nyei zinh nyaanh mingh hnangv nor. Mv deix norm jiu-baang mienh hnangv naaiv nor lorqc, ninh mbuo butv zoih nyei oc, ninh mbuo mv baac ninh mbuo sienx fim jomc nyei, mv baac ninh mbuo mv mangc taux mienh jomc mienh, mv tengx taux mienh jomc mienh la'haaix. Nor mv baac Tin-Hungh ngaengv gaengh ninh mbuo hnyouv gaengh, se gorngv ninh mbuo haiz ninh mbuo koi Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix bieqc maiv nqemh liuz, Tin-Hungh bieqc mbuo hnyouv daaih caux mbuo nyanc hnaangx oc, tengx mbuo. Liuz nor se gorngv meih mbuo borngz duqv hingh, mv daan haiz hnangv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh mbuo borngz duqv hingh nor, Tin-Hungh gorngv nqa'haav laai mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh zueiz yiem wuov dinc, yiem wuov tin-dorngh wuov, Tin-Hungh mbenc jienv don bun wuov deix mienh dongh ninh mbuo nungc qaqv borngz, nungc qaqv zoux taux hingh ninh mbuo, ninh mbuo borngz hnyouv, ninh mbuo borngz naaiv baamh gen nyei jauv. Yie hnamv daaih oix duqv borngz gorx lorqc, mv deix jauv naaiv ninh mbuo oix duqv borngz gorx. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc yuoqc mbuo, mbuo oix zuqc borngz taux hingh. Yangh daaih mv deix jauv naaiv za'gengh borngz taux mbuo za'gengh kouv haic. Se gorngv mbuo borngz duqv hingh nor, nqa'haav laai mbuo duqv taux Tin-Hungh zueiz wuov, Tin-Hungh nyei zingx zaangc, Tin-Hungh nyei dinc. Ninh gorngv yiem wuov Ging-Sou, dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei don bun mbuo duqv taux Tin-Hungh zueiz wuov. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh ndau wuov, aa laa meih mv nangc tengx yie, meih gorngv mbuo gorngv i dauh meih bun yie nduqc dauh gorngv. Gorngv nzengc mbuo naaiv laah, laengz zingh. Nor laengz zingh oc, gorx-kaeqv. O, bun ninh gorngv daaih nor, ninh mv baac gorngv duqv longx haic nor, dih nzunc mbuo zuqc bun gorx-kaeqv njaaux. Mbuo njaaux mv zeiz gorngv zuqc ndongc haaix, kouv gorngv deix jatv deix nyungc. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh gorx-kaeqv oix duqv dorh mbuo daaih aengx mangc taux naaiv Lao^ndi^sie jiu-baang. Lengc jeiv nyei Lao^ndi^sie jiu-baang naaiv mbuo hiuv duqv yietc joux waac dongh hiuv duqv ninh naaiv norm jiu-baang dongh wuov Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo se orqc, meih mbuo maiv jorm yaac maiv namx. Orqc, meih mbuo maiv jorm yaac maiv namx un-un wuov. Ging-Sou, se gorngv meih mbuo oix jorm yaac jorm, oix namx yaac namx, oix sienx gengh sienx longx, mv sienx oix cuotv yaac gengh cuotv mingh, mv dungx dangv jienv gaengh mbaeqv nor. Dangv jienv gaengh mbaeqv nor, torngv jienv mienh, torngv jienv. Orqc, hnangv naaiv nor, mbuo za'gengh sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac za'gengh sienx longx, longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx orqc. Hnangv naaiv naaiv za'gengh yiem naaiv Lao^ndi^sie jiu-baang Ziouv Yesu Giduc nyei waac mbuox taux bun taux maaih deix ih jaax hnoi nyei mbuo nyei lungh ndiev naaiv deix orqc, mbuo nyei mienh nyei jiu-baang yiem norm-norm guoqv yaac hnamv daaih leih jaax mv gox se ndaam mengh hnangv, la'guaih ndaam norm mengh an jienv wuov, yie sienx Yesu nyei. O, mv dauh yaac sienx Yesu nyei aqv. Orqc, mv baac mingh maaic ndie-biouv. Mv dauh sienx Yesu nyei mv baac buov ndie-biouv. Yie naaiv hnyouv hnamv, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv haaix nor gorngv sienx Yesu. Mbuo gorngv, o, yie sienx Yesu mienh naaiv ziouc sienx Yesu nyei fai? Mv zeiz oc, mienh muoz, mv zeiz. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv gan jienv Ziouv Tin-Hungh, za'gengh jorm hnyouv nyei orqc, gan jienv Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz la'guaih ndaam norm mengh hnangv. Orqc, hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Liuz Ging-Sou gorngv, aengx caux jienv naaiv Lao^ndi^sie orqc, a'jang doix-ngaanc caux ganh norm jiu-baang orqc, ninh mbuo butv naaiv baamh gen nyei zoih haic oc, butv baamh gen nyei zoih. Mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh, Ging-Sou gorngv meih mbuo jomc haic njang sin civ liv nyei orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo. Hnangv nor meih mbuo muangx nyei mienh, dongh maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, mv dungx kungx siou jienv oc. Mv dungx zoux normh, mv dungx zoux normh ndung. Gorngv, fu'zoih mienh zoux normh ndung haic, zuqc zoux normh wuov laic deix orqc, maaih hnyungv, maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv zipv Tin-Hungh fuqv liuz bun mbuo yaac maaih buonc orqc. Dengv taux Tin-Hungh nyei gong fai mienh ndortv naanc nyei ziangh hoc fai, mbuo oix zuqc maaih buonc tengx ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv liuz setv mueiz yiem naaiv norm jiu-baang, Yesu gorngv ninh oix ngaengv meih mbuo nyei hnyouv nyei gaengh orqc. Ninh oix ngaengv, mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie duqv nyanc hnaangx. O, naaiv norm eix leiz za'gengh maaih, eix leiz za'gengh maaih baengh orn haic bun mbuo, mbuo duqv caux jienv Ziouv Yesu zueiz juangc norm dieh nyanc hnaangx. O, orqc, benx njien-youh, benx orn-lorqc, benx maaih lamh hnamv haic nyei bun taux mbuo. Ok, nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnoi yiem naaiv, laengz zingh naaiv deix zungv orqc, dauh dauh fin-saeng duqv maaih buonc dorh jienv mbuo daaih nzutv zunv dunh bun mbuo daaih mangc taux hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv mangc liuz, muangx liuz, mbuo yaac orqc maaih ziex norm jiu-baang dongh mbuo duqv haiz gorngv, o, yie oix naaiv norm jiu-baang, yie oix zuotc naaiv norm jiu-baang, yie oix maaih naaiv norm, hnangv naaiv norm jiu-baang orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih maaih ziex nyungc nyei kuv nyungc zeiv yiem naaiv dongh mbuo zuotc yiem naaiv deix siec norm jiu-baang, dorh mingh longc yiem mbuo jiu-baang orqc. Mv gunv yiem Taiv deic fai, Janx-Zei Guoqv fai orqc, Meiv Guoqv fai orqc, Taiv Guoqv fai, norm-norm dorngx, Canada fai orqc, norm-norm dorngx, mbuo duqv muangx liuz mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei jiu-baang. Hnangv nor nzuonx daaih mbuo ziangh hoc maaih nangh camv nor bun mbuo nzuonx daaih liuz hnamv taux deix dien orqc. Hnangv naaic nor, hnamv taux deix dien liuz bun fin-saeng mbuo yietc dauh duqv gorngv deix orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei hnangv jang mbuo gorngv nor orqc, gorngv wuov mbuo gorngv taux maaih buonc zoux gong camv yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc. Jang mbuo mangc taux yietc norm jiu-baang yiem Ti^yaa^ti^laa jiu-baang wuov, gorngv, yie hiuv duqv gorngv meih zoux gong gauh camv daauh dangh nyei, meih zoux nyei gong. Ih jaax hnoi mbuo buatc gorngv jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo zoux Tin-Hungh gong nor mbuo jorm hnyouv, maaih hnyouv zoux gong, zoux Tin-Hungh gong, dengv Tin-Hungh gong jorm jangv gorx. Mv baac setv mueiz mbuo bungx ndortv jienv mingh. Mv baac daaux nzuonx mbuo zoux mbuo nyei saeng-eix naaic, mbuo zoux mbuo nyei saeng-eix fai mbuo zoux mbuo nyei ndeic fai, yietc hnyangx mbuo oix capv jangv deix. Yietc hnyangx mbuo aengx capv jangv deix. O, ih hnyangx yie zuangx naaiv duqv naaiv nyungc biouv, dih hnyangx yie zoux cuotv, aengx zoux ganh nyungc zorpc jienv weic capv jienv mingh, zoux jangv jienv mingh, oix duqv nyaanh camv jienv faaux. Zoux saeng-eix yaac fih hnangv nyei. O, ih hnyangx yie duqv zoux saeng-eix duqv ndongc naaiv, ih hnyangx yie aengx zoux saeng-eix gauh jangv jienv mingh, aengx duqv nyaanh gauh camv jienv mingh. Naaiv se weic mbuo zoux weic mbuo ganh, zoux weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc fai lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc nor mbuo gengh haiz njiec duqv qaqv gorx orqc. Weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc lorz zinh lorz nyaanh nor mbuo gengh njiec duqv qaqv nor. Mv gunv faaux 10 norm mbong njiec 10 norm horngz mbuo yaac mingh duqv nyei orqc. Jiex 10 norm guoqv, 10 norm guoqv ndaix jiex, 10 norm guoqv ndaix jiex wuov domh koiv, mbuo yaac haih siev duqv, yaac njiec qaqv njiec banh zeic. Mv baac daaux nzuonx Tin-Hungh nyei gong mbuo yietc, hnangv jiez gorn gorngv nor, mbuo yietc deix jamv jiepc nzaangc jaax orqc, yietc hnoi jamv deix, yietc hnyangx jamv nangv deix nangv deix, zoux gorx mbuo zungv guangc gorx Tin-Hungh gong, zungv guangc nzengc, mv hnamv taux Tin-Hungh gong. Hnangv nor nor oix tov yietc zungv fin-saeng duqv maaih qangx maaih ziangh hoc gorngv deix orn deix mbuo mienh muoz nyei hnyouv gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei gong naaic, weic mbuo ganh nyei gong naaic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc, mbuo leih naaiv norm baamh gen mbuo nyei gong ziangh nzengc aqv, zingh nyeic mbuo yaac mv duqv. Mv baac mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong naaiv benx jaaix nyei jauv. Mbuo siou jaaix nyei zinh zoih yiem wuov tin-dorngh hnangv yiem Matv^taai Sou 25 zaang orqc, dongh jangx se gorngv dorngc nor, 25 zaang orqc, dongh gorngv wuov dauh ninh maaih buonc maaih hnyouv zoux Tin-Hungh gong tengx mienh orqc. Ninh gorngv naaiv meih zoux weic yie. Hnangv naaiv nor tov fin-saeng mbuo gorngv waac orn deix hnyouv orqc, bun taux mbuo mienh muoz, bun mbuo fih hnangv nyei jorm hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv yaac maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong camv, camv faaux, mv zeiz guangc Tin-Hungh gong zoqc nziec liuz, kungx mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien nyei buonc gong hnangv orqc. Hnangv naaiv nor tov yaac fuqv fin-saeng duqv jiez gorn gorngv deix orn mbuo mienh muoz nyei hnyouv orqc. O, nduov, duqv gorngv gengh haih caux zaangv mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv hnangv haaix nor bun mbuo hnamv Tin-Hungh jaax camv jienv faaux, ndau wuov aengx leih baamh gen nyei jauv zoqc jienv njiec, dongh wuov Tin-Hungh oix bun mbuo mingh wuov bung bun hungx dauh. Mienh naaic gauh camv, jiez gorn hnamv Tin-Hungh camv, mv baac nqa'haav baamh gen yuoqc camv daaih, guangc jienv Tin-Hungh bung mingh, zaamv jienv Tin-Hungh bung mingh, bungx ndortv Tin-Hungh bung camv jienv mingh hnangv nor, mbuo buatc maaih gauh camv. Nor, hnangv haaix nor zoux, mienh muoz-doic, yie hnamv daaih Baulo benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Nduov Bide benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Sai-gorx mbuo benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Bide, Baulo naaic ninh yietc zei sienx Tin-Hungh lauh naaic, ninh yietc zei nduov wuov buatc Tin-Hungh nyei en ceix camv faaux. Ninh daauh dangh ninh nduov wuov, ninh gorngv, yietc zungv gong-zoh naaic yie benx waaic jiex wuov dauh. Ninh dorh ninh ganh, ninh buatc ninh ganh corc longx nyei, ninh dorh ninh ganh mingh beiv dongh gong-zoh wuov deix hnangv. Mv baac nqa'haav mbuo buatc ninh gorngv yietc zungv sienx nyei mienh naaic ninh benx waaic jiex wuov dauh. Naaiv ninh jiez gorn hiuv duqv gorngv nduov wuov Tin-Hungh nyei en bun ninh naaic camv haic nyei. Ninh nduov wuov mv haih dorh mingh beiv gong-zoh wuov deix, ninh zuqc daaih beiv ndau sienx nyei mienh. Mv baac nqa'haav ninh aav lamh daic ziangh hoc ninh gorngv yietc zungv mienh waaic mienh, nduov wuov lungh ndiev mienh naaic ninh benx waaic jiex wuov dauh. Bun cing taux gorngv ninh buatc Tin-Hungh nyei en, ninh jaa sienx lauh naaic ninh gengh jaa buatc Tin-Hungh en ceix hlo faaux, ninh jaa buatc ninh qiemx Tin-Hungh nyei en zaeqv camv faaux. Nor cingx daaih mbuo buatc ninh nyei maengc weic ninh hnangv nor buatc Tin-Hungh nyei en ceix camv faaux naaic ninh gengh yietc zei sienx lauh, ninh yietc zei nduov wuov zoux Tin-Hungh nyei gong gauh camv nyei. Yietc zei diev kouv weic Tin-Hungh, yietc zei nduov wuov qiemx, ninh haiz ninh qiemx Tin-Hungh en ceix camv faaux. Nor ninh buatc, ninh yaac hiuv Tin-Hungh nyei hnamv ninh nyei mbenc ziangx fuqv bun ninh yiem wuov tin-dorngh dongh ninh njiec nyei buonv naaic ninh gengh buatc nqaengc jienv daaih aqv. Ninh buatc lingh wuonh nyei, ninh njiec buonv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, njiec buonv yiem Tin-Hungh nyei gong naaic buatc jaa nqaengc jienv daaih, jaa hiuv duqv taux nduov wuov naaiv baamh, jaa buatc jienv taux gorngv naaiv baamh gen nyei jauv naaic maiv wuonv. Nzang jienv daaih, bieqc hnyouv Ging-Sou camv jienv daaih, jaa mangc buatc naaiv baamh gen nyei fuqv nyei jauv naaic se benx maiv wuonv. Buatc lingh wuonh nyei fuqv wuov bung naaic gauh wuonv naaic ninh ziouc jaa njiec buonv yiem Tin-Hungh wuov bung, aengx jaa buatc Yesu nyei hnamv, jaa bieqc hnyouv Yesu nyei hnamv camv jienv faaux naaic ninh gauh zuotc Yesu nyei nyungc wuov bung aqv. Hnangv naaic ninh se daaih buatc ninh naaic nduov wuov faaux, lingh wuonh wuov bung faaux. Buatc lingh wuonh nyei jauv wuov bung nduov wuov mv maaih jaax-zinh camv jienv faaux nyei mienh naaic nduov wuov ninh mbuo maiv nangc oix hoqc Tin-Hungh nyei en ceix. Ninh mbuo m'zing samx baamh gen camv jiex ndaangc. Ninh mbuo mauv minc zinh nyei fuqv camv jiex ndaangc. Ninh mbuo se daaih wuov bung, Tin-Hungh bung naaic ninh mbuo guangc duqv nyei. Baamh gen wuov bung naaic maaih jaax-zinh bun ninh mbuo, ninh mbuo haiz zunh zunh jienv mingh aqv. Hnangv nor ninh mbuo se daaih njiec jienv njiec. Ninh mbuo se daaih, ninh mbuo nyei maengc se daaih njiec maengx, mv zeiz faaux maengx. Bide yaac fih hnangv nyei, Bide gorngv ndau wuov heuc mbuo yiem da'nyeic Bide da'3 zaang 18 yiemc gorngv heuc mbuo oix zuqc jaa hiuv duqv Yesu Giduc caux ninh nyei en-ceix camv jienv faaux. Hnangv naaic, hiuv duqv Yesu Giduc caux ninh en-ceix camv jienv faaux zoux bun mbuo buatc Yesu nyei nyungc zeiv, gorngv Yesu nyei nyungc zeiv naaic ninh daaih weic zoux ei tin-dorngh Diex nyei eix. Ninh nyei gong se zoux ei tin-dorngh nyei Diex nyei eix, mv zeiz zoux ei ninh ganh nyei eix. Weic naaiv ninh cingx daaih ndau wuov mbuo zuotc Yesu, mbuo hiuv duqv Yesu nyei eix nor, mbuo ziouc mingh Tin-Hungh wuov bung gauh camv nyei, yietc buonv yiem Tin-Hungh nyei gong wuov bung gauh camv. Mv baac ndau wuov se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo zuotc baamh gen nyei nyungc, baamh gen gengh yuoqc mbuo camv haic. Ih jaax hnoi njang-laangc oc, baamh gen njang-laangc, ndau wuov ga'naaiv longc la'haaix, cie la'haaix, biauv la'haaix, ndau wuov baamh gen nyei mienh ceng la'haaix, mienh camv yangh nyei jauv, jauv jangv naaic, kuh yangh haic. Baamh gen nor maaih njang-laangc aqv, haaix dauh yangh jauv jangv bung naaic gengh duqv doic camv, duqv mienh ceng, duqv mienh taaih camv. Yiem naaiv baamh gen nor, se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv hiuv Tin-Hungh en-ceix nor, mv hiuv Tin-Hungh nyei za'eix nor, ndau wuov mbuo nzunc baav naaic mbuo zungv laaic gorngv Tin-Hungh bung naaic mv maaih nyungc aqv. Mbuo lorz naaiv baamh gen mienh zinh nyei jauv hnangv, hnangv nor mbuo se daaih mingh lorz haic. Mbuo se guangc jienv Tin-Hungh gong zoqc jienv njiec liuz mingh hnamv baamh gen, lorz baamh gen jauv camv jienv faaux. Naaiv ndau wuov za'gengh faix fim haic nyei taux mbuo zunh doz mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo ndau wuov mv buatc ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing mbuov nyei aqv. Lingh wuonh nyei m'zing mbuov. Mbuo se naaic ndau wuov dangh baamh gen nyei ma'ziux, maiv dangh lingh wuonh nyei ma'ziux. Gengh faix fim nyei, yie mv hiuv duqv hnangv nor mbuox mbuo gorngv oix zuqc ndau wuov weic haaix diuc fai hnangv nor, mv baac mbuo buatc hnangv naaic, mbuo hnamv baamh gen camv daaih, baamh gen henv baeng mbuo, benx yietc norm jangx-hoc bun taux gorngv mbuo guangc daaux dangh nyei hnamv aqv. Mbuo buatc ndau wuov Tin-Hungh nyei jauv naaic maiv nangc ziex zinh aqv. Mbuo buatc mbuo hnamv nyei jauv, baamh gen nyei jauv gauh ziex zinh. Liuz mbuo buatc ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix naaic mbuo guangc duqv nyei. Mbuo jiex duqv eix mingh nyei, guangc duqv Tin-Hungh nyei za'eix mingh nyei. Mv baac mbuo nyei za'eix naaic mbuo haiz mbuo guangc maiv duqv hnangv nor. Naaic mbuo za'naaic ndau wuov zoqc jienv Tin-Hungh gong njiec. Hnangv naaic yietc diuc daaih hnangv Tin-Hungh gorngv nor, heuc mbuo zaah mangc, zaah mangc, hnamv mangc gaax. Liuz aeqv, heuc mbuo goiv hnyouv nzuonx hnangv daaux dangh wuov nor. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nor, dingc hnoi baamh gen gunv nzengc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo Tin-Hungh bung nor mbuo gauh mv zeiz hnyouv ngaih aqv. Mv maaih hnyouv eix leiz aqv. Maaih dauh yie nyei fin-saeng nor, da'naaiv America deic-bung doqc Ging-Sou, yiem jienv America doqc Ging-Sou ziangh hoc gengh kouv haic. Ninh zuqc mingh fioux biauv la'haaix, ninh nyei m'sieqv dorn zuqc mingh fioux biauv la'haaix. Ninh jiez gorn ndau wuov hoic guangc Tin-Hungh gong mingh zoux za'eix. Liuz ninh mingh buangh yietc dauh jiu-baang mienh gox nor, dongh zinh ndaangc tengx jienv ndau wuov, tengx jienv yie mbuo Ging-Sou horqc dorngh, tengx jienv liepc Ging-Sou horqc dorngh nyei jiu-baang mienh gox. Mv baac wuov dauh jiu-baang mienh gox daaih naaiv America daaih, ndau wuov zoux Tin-Hungh gong, wuov jiu-baang mienh gox naaic gaax ninh, Fin-saeng aac, ziec dorngh nyei ga'naaiv naaic, mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv naaic, mbuo dorh, mbuo saeng-kuv naaic, mbuo dorh lorngx jienv gu'nguaaic ziec dorngh naaic, mbenc jienv oix buov fongc horc ziec bun Tin-Hungh naaic, mbuo aengx zorqv njiec daaih mbuo ganh nyanc nyei fai? Naaic ninh joux waac, ninh se daaih jangx taux gorngv, o, mbuo gengh jiez gorn duqv laengz fongc horc maengc bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong. Ih zanc naaic mbuo gengh nduov guangc jienv Tin-Hungh gong, aengx oix da'nqaang nzuonx daaih zoux weic mbuo ganh nyei eix, zoux weic mbuo ganh nyei hnyouv. Ninh aengx goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc jienv maiv mingh wuov dangc zoux saeng-eix nyei jauv, guangc jienv nzuonx daaih liuc leiz Tin-Hungh gong. Naaiv se benx yietc dauh nduov ninh zoux zingh ginx bun yie mbuo muangx liuz aeqv, ninh gengh kaav deix nyei aqv, ninh se duqv nzuonx daaih, diuh leiz Tin-Hungh gong. Se tov orn hnyouv mienh muoz zaah mangc mbuo ganh, nduov wuov, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, nzangv jienv mbuo, maiv bun baamh gen baeng mbuo mingh taux bungx ndortv Tin-Hungh bung. Hnangv naaiv nor, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor tov guv liemh fin-saeng aengx dau mingh ganh bung deix dien oc. Hnangv nor lengc jeiv nyei oix jiu tong deix dien oc. Hnangv naaiv nor, jangx mbuo gorngv taux guv liemh, yaac fuqv fin-saeng dau bung nor oix naaic deix dien guv liemh fin-saeng yaac bun guv liemh fin-saeng tengx dau hnamv taux oc. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo maiv jorm yaac maiv namx oc, un-un wuov hnangv. Meih mbuo oix zuqc jorm, jorm daaih, mv zeiz se namx mingh. Hnangv naaiv nor oix longc naaiv doc bun guv liemh fin-saeng gorngv deix waac orn hnyouv taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang oc. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang lengc jeiv nyei aengx buangh taux COVID nyei ziangh hoc daaih oc. Lengc jeiv nyei mbuo aengx buangh liuz COVID nyei jauv naaiv deix caamx nor mbuo nor namx lueic lueic haic oc. Hnangv naaic aengx gorngv deix orn hnyouv taux mbuo mienh jiu-baang doic, bun ninh mbuo jorm hnyouv aengx da'nqaang nzuonx taux leiz-baaix dorngh oc, aengx da'nqaang nzuonx taux leiz-baaix dorngh bun ninh mbuo aengx duqv mingh gapv zunv yiem wuov zoux leiz-baaix, mv zeiz guangc gau leiz-baaix zinh naaic lueic nyei aqv. Kungx oix yiem wuov online hnangv fai kungx yiem Zoom fai mv oix mingh wuov leiz-baaix dorngh aqv oc. Hnangv naaiv nor, gorngv deix waac orn hnyouv taux yietc zungv nyei jiu-baang oc, maiv jorm yaac maiv namx liuz bun ninh mbuo jorm, jorm nyei aengx nzuonx taux jiu-baang, jorm nyei aengx mingh lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor tov guv liemh fin-saeng koi dangh maaih liuz aengx gorngv deix oc. O liuz, yie sienx gorngv nduov wuov, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix mbuo nyei maengc jorm nyei wuov nyungc naaiv za'gengh aqc nyei, se maiv hungh hec zoux. Lengc jeiv nyei dongh naaiv deix ziangh hoc aqv, nduov wuov maaih mienh camv nyei, nduov wuov zoux gau guangc guenx leiz-baaix mi'aqv liuz, haiz da'nqaang duqv da'nqaang nzuonx mingh juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv gamh nziex haic, maaih deix naaiv za'gengh jaiv sin nyei waac orqc. Liuz za'gengh naaiv zuqc duqv mingh ganh nyungc dorngx nor, mienh camv yaac duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Mv baac gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv naaic, o, gamh nziex haic baengc mv gaengh mingh. Liuz nor, nduov wuov, se gorngv mbuo sueih mbuo nyei hnyouv ei jienv naaic mingh nor, mbuo gengh haih benx hungh hec gau bieqc un-un wuov. Ih jangx taux mbuo nyei mienh waac gorngv, hoqc lueic aqv buo ndorm, hoqc jienh aqv buo hnyangx. Naaic za'gengh maiv fih hnangv yietc deix orqc. Buo ndorm caux buo hnyangx naaic gengh ndaauv gau, buo ndorm nangv gau. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix gunv jienv mbuo ganh nyei maengc, oix bun mbuo jorm jienv yiem Tin-Hungh wuov bung mingh nor, naaiv yaac za'gengh aqc nyei, za'gengh kouv nyei. Mbuo maaih deix ziangh hoc, da'yietv mbuo ndongc haaix yaac zuqc bangc Ziouv Yesu lorqc. Ndongc haaix mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu dongh mbuo nyei Ziouv, mbuo oix zuqc zoux horpc ninh nyei eix, horpc ninh nyei hnyouv, maiv zeiz zoux ei mbuo ganh nyei. Wuov nzunc hnoi naaic mbuo cingx daaih manc-manc jangx jienv gorngv, o, mbuo oix zuqc zoux, mbuo maiv gunv haaix mingh, da'nqaang mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac haiz longc ziangh hoc gauh camv, oix zuqc mbenc ziangh hoc. Maaih deix yaac oix zuqc ndortv mbuo nyei cie-youh mingh, maaih deix oix zuqc ndortv mbuo nyei ziangh hoc mingh aqc nyei. Maaih deix yaac aengx nduov wuov zoux gong nyei mienh nor, oix zuqc aengx longc ziangh hoc aengx hoqc nzung la'haaix camv nyungc camv nyei. Maaih deix haiz maiv oix mingh, haiz maiv oix zoux, oix zuqc bieqc Zoom hungh hec gau. Maaih deix mbuo bieqc jienv koi jienv hnangv zoux nduov mienh liuz mbuo guon jienv maiv maengh nyei, sueih binc mbuo zoux haaix nyungc yaac baac aqv orqc. Liuz aeqv, naaiv yaac nduov wuov, mv gunv mbuo mv buatc doic lorqc, meih mv buatc yie, yie mv buatc meih zoux, mv baac hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou wuov, Ziouv Yesu ninh buatc nzengc mbuo zoux nyei jauv nyei, ninh hiuv nyei. Hnangv naaiv mbuo yaac haih hnamv jienv gorngv, mbuo maaih i diuc lorqc. Mbuo nyei hnyouv naaic se gorngv mbuo kungx oix hnamv weic mbuo ganh, mbuo kungx nzauh mbuo ganh nyei buonc hnangv nor, nyungc naaic mbuo hungh hec gau benx un-un wuov nyungc mienh aqv. Mienh mingh aeqv, mbuo mingh. Mienh mingh buoqc zaangc aeqv, mbuo mingh buoqc zaangc. Mienh yiem biauv zoux saeng-eix, mbuo caux jienv mingh yiem biauv zoux saeng-eix. Hnangv naaic nor daaih benx un-un wuov, mbuo mingh yaac mv jienv, yiem yaac mv jienv, mv fai hnangv nor. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo benx Tin-Hungh maaiz nzuonx daaih nyei mienh, benx Ziouv Yesu maaiz nzuonx daaih nyei mienh, mbuo zuqc gan, mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh, zatv jienv mbuo ganh, maaih qangx, da'faanh maaih qangx aeqv, mbuo mingh gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'faanh maaih qangx aeqv, mbuo hoqc zoux Ziouv Yesu nyei gong. Hnangv wuov ndau wuov mbuo maaih nyei ga'naaiv yietc liuz yaac ei mbuo nyei eix naaiv mbuo mv gaux lorqc. Mbuo jangx taux nyei fai? Zinh ndaangc 10 hnyangx jiex daaih mbuo zungv, maaih deix mbuo zungv mv maaih 1000 nyaanh, 1000 mbaatv fai 1000 ndongh fai 1000 ndorn fih hnangv nyei lorqc. Mbuo mv maaih siou, mv baac jiex daaih ih zanc naaiv 10 hnyangx jiex liuz mbuo zungv maaih biei biaa cin siou jienv aqv. Mbuo corc mv gaux, mbuo aengx longc gauh camv, aengx longc gauh camv. Gorngv mbuo hnangv nor kungx hnamv jienv mingh nor, mbuo gengh zunc jienv baamh gen nyei jauv mingh nor, mbuo gengh haih hungh hec ndortv njiec un-un wuov. Mv baac mbuo jangx jiez gorngv, o, mbuo maaih nyei, mbuo duqv mbu'ziex mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo duqv deix jaa mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, mv duqv mbuo yaac mv benx haaix nyungc. Gauh jienv jiex mbuo hnamv taux Ziouv Yesu nyei gong, hnamv taux fu-sux Ziouv Yesu, hnamv taux dorh deix mbuo nyei zinh mingh dengv Ziouv Yesu nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo kungx hnamv jienv tin-dorngh guoqv nyei jauv, mbuo hnamv jienv Ziouv Yesu nyei jauv nor, ganh nyungc daaih baeng mbuo nyei jauv nor, za'gengh aqc duqv baeng mbuo leih go weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic zimh jienv Ziouv Yesu nyei jauv mingh, zimh jienv tin-dorngh guoqv nyei jauv mingh. Mbuo hnangv nor nor, mbuo haih duqv hingh jienv deix, mbuo maiv zuqc yiem un-un wuov norm dorngx orqc. Yie gorngv naaiv se gorngv taux zinh nyaanh, zinh ndaangc yie buatc norm video nor, maaih dauh mienh jomc mienh ninh mv maaih dorngx yiem, ninh maaih kuaaiv suangx daan, maaih norm mbuoqc, maaih norm mbuoqc hnangv dapv jienv wuov ninh aeqv, mingh bueix jienv wuov domh zuangx zaamc nyei eiv. Liuz aeqv, maaih dauh mienh nor, buatc ninh bueix jienv naaic mv maaih haaix nyungc, ninh bingx jienv mingh zorqv 20 ndorn nyaanh fapv jienv ninh nyei mbuoqc. Liuz aqv dangh ninh nyie daaih liuz, ninh mbienv mbienv buatc mangc ninh mbuoqc, uv, buatc duqv kuaaiv nyaanh nor, ninh a'hneiv gau. Mangc naaiv mangc wuov yaac mv buatc haaix dauh. Hnamv daaih ninh wuov, haaix dauh daaih bun ninh fai mangc yaac mv buatc haaix dauh nor, ninh ziouc a'hneiv gau. Ninh ziouc dorh jienv bieqc hei mingh maaiz ga'naaiv, maaiz duqv deix ga'naaiv nyanc, maaiz duqv deix ninh longc nyei ga'naaiv cuotv daaih aqv. Liuz mbuo funx daaih naaiv, ninh maaiz duqv daaih naaiv, ninh gengh duqv i buo biei hnoi ninh duqv kuh yiem nyei lorqc. Mv baac aqv dangh maaih dauh, dongh maaih dauh nor buatc nduov ninh zueiz jienv wuov nor, ninh jangv maaiz ga'naaiv cuotv daaih hnangv wuov dauh ziouc daaih tov ninh gorngv, ninh za'gengh qiemx gauh nyaanh, ninh nyei auv yiem biauv nyei gu'nguaaz mv longx, ninh qiemx diqv dien nyaanh, nduov ninh nyei nyaanh mv gaux maaiz ndie bun ninh nyei gu'nguaaz nor. Wuov nzunc hnoi wuov dauh mienh jomc mienh aeqv, ninh yaac mv maaih nyaanh mi'aqv, ninh nyei nyaanh aeqv, ninh maaiz nzengc ga'naaiv mi'aqv. Liuz ninh mangc mangc, ninh hnamv, ninh haiz korv-lienh haic wuov dauh. Ninh heuc wuov dauh yiem wuov zuov ninh nor, ninh ziouc gaanv jienv aengx dorh jienv ninh maaiz nyei ga'naaiv nzuonx daaih bieqc hei mingh, aengx tov, aengx tiuv, aengx tuix nzuonx, tuix ninh ga'naaiv nzuonx, aengx zorqv ninh nyei nyaanh daaih. Ninh aengx dorh mingh bun dongh a'jang wuov bun nyaanh wuov dauh, ninh bingx nyaanh fapv wuov dauh, ninh weic zuqc wuov dauh bingx jienv seix mangc gaax ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Liuz aeqv, wuov dauh yietv buatc duqv gorngv, ov, ninh nyei naaic, ninh mienh jomc mienh mv baac ninh hnyouv ndongc naaic ndaauv. Ninh maaih 20 ndorn nyaanh hnangv, ninh maaiz liuz ga'naaiv aqv, ninh zungv mv hnamv jienv liouh taux ninh ganh, ninh aengx hnamv jienv mingh tuix ninh ga'naaiv duqv nyaanh nzuonx daaih tengx wuov dauh maaiz ndie bun ninh nyei gu'nguaaz nyanc. Liuz wuov dauh buatc ninh hnyouv ndongc naaic longx, hnyouv ndongc naaic ndaauv, ninh gorngv, heuc mangc gaax wuov, ninh mbuo ziux jienv nyei, ninh mbuo zoux video hnangv orqc. Liuz aeqv, ninh buatc wuov dauh hnyouv ndongc naaic longx, ninh aengx mingh zorqv duqv 500 nyaanh daaih bun ninh. Naaiv yie gorngv naaiv se benx yietc norm longx nyei nyungc zeiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh zuotc. Mbuo maaih diqv dien yaac baac, mbuo oix liouh mbuo yaac liouh duqv deix nyei, mv baac mbuo yaac mv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix nziex mbuo maaih diqv dien hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong qiemx, mbuo yaac dorh diqv dien mbuo nyei mingh tengx Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se yietc zungv gapv zunv nor, mbuo jangx jienv dorh mbuo nyei hnyouv zimh jienv jangx jienv tin-dorngh nyei guoqv, duqv yietc liuz nyei dorngx. Ziouv Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien duqv longx, duqv kuh yiem, duqv maaih nyanc maaih hopv gaux aqv nyungc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ziouc haih gunv jienv mbuo ganh jorm hnyouv nyei gan jienv Ziouv Yesu mingh fu-sux ninh orqc. Naaiv laengz zingh oc. O, laengz zingh o, laengz zingh orqc. Guei liuz fin-saeng duqv taan yaac gorngv deix orn hnyouv taux mbuo mv dungx, mv zeiz orqc, wuov un un wuov, oix zuqc jorm fai orqc, oix zuqc jorm daaih, jorm faaux orqc, hnangv naaic nor. Liuz lengc jeiv nyei setv mueiz mbuo nyei ziangh hoc yaac zuqc nzengc aqv. Mbuo aengx tov wuov zanc-zanc fin-saeng oc gorngv deix dien orn hnyouv taux mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh dongh jiex daaih mbuo duqv muangx taux siec norm jiu-baang. Liuz norm-norm jiu-baang setv mueiz Ging-Sou nyei waac nor gorngv, haaix dauh hingh, haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz orqc. Liuz aengx yiem naaiv, aengx naaiv se fiev taux wuov Lao^ndi^sie jiu-baang, aengx fiev taux naaiv ganh norm jiu-baang gorngv fiev fih hnangv nyei gorngv, haaix dauh duqv hingh orqc, yie oix bun, haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei gorngv. Aengx maaih norm, naaiv gorngv, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx yiem ziangh maengc daan. Yie yaac maiv sortv ninh nyei mbuox guangc. Hnangv nor yietc zungv norm-norm jiu-baang duqv fiev daaih gorngv, haaix dauh duqv hingh, haaix dauh duqv hingh, yie oix bun, oix maaih zingh nyeic. Tin-Hungh mbenc jienv zingh nyeic bun mbuo dauh dauh. Mbuo oix zuqc hingh jiex. Hnangv nor setv mueiz oix tov zanc-zanc fin-saeng gorngv deix waac orn hnyouv taux mbuo yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh, duqv haiz nyei mienh, bun mbuo haih borngz, yaac bun mbuo haih benx duqv hingh nyei mienh. Weic zuqc hnyungv setv mueiz Tin-Hungh mbenc jienv longx haic nyei zingh nyeic, dongh mbuo m'zing mv duqv buatc jiex, mbuo norm mv duqv haiz jiex, mv baac Tin-Hungh mbenc jienv naaiv deix zingh nyeic bun mbuo, bun mbuo duqv mingh zipv ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac, laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh mv bungx ndortv. Hnangv nor tov setv mueiz zanc-zanc fin-saeng gorngv deix dien waac orn hnyouv bun mbuo haih borngz taux hingh orqc. Tov zanc-zanc fin-saeng koi dangh maiv orqc. Yie gorngv taux wuov duqv hingh mv joux aac, nor wuov mbuo, yie gorngv nangv nyei, gorngv taux duqv hingh naaiv mbuo yiem seix zaangc mbuo nyienz game fai nyienz haaix nyungc fai mbuo borngz jaax mbuo yaac hingh, mbuo yaac duqv hingh ganh dauh. Ih hnoi mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv, gorngv taux naaiv deix jiu-baang, Ziouv Yesu zanc-zanc gorngv jienv mbuox Yo^han fiev njiec daaih mbuox ninh mbuo, haaix dauh duqv hingh, ninh yaac maaih leiz caux yie juangc maengc, maaih leiz caux yie juangc biauv, maaih leiz benx yie nyei naamh nyouz. Se gorngv haaix dauh suei nor, ninh ziouc naaic yietc nyungc mv duqv aqv. Mbuo yiem seix zaangc mbuo yaac hiuv nyei, haaix dauh suei, haaix dauh hingh, wuov dauh mborqv mueiv Janx, mborqv mueiv mv hiuv duqv Janx zei mv bung nor heuc, mv baac hiuv duqv gorngv Janx waac. Mborqv mueiv naaiv, mborqv borngz ba'juonh, borngz ba'juonh nyei jaax. Mbuo haaix dauh yaac oix duqv hingh hnangv, mv oix laengz suei. Mv baac bun mbuo jangx taux gorngv hingh wuov dauh naaic ninh aengx gauh kouv deix suei wuov dauh aqv. Ziex nzunc mborqv mueiv Janx, borngz ba'juonh nyei Janx naaic, ninh mv gauh kouv naaic ninh haaix nor haih duqv hingh? Mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh mbuo hnamv taux mbuo duqv hingh yiem Tin-Hungh naaic, mbuo zoux gong kouv nyei, mbuo yaac diev kouv. Mbuo diev jienv sienx. Maaih mienh sienx Tin-Hungh sienx duqv liangv deix nyei, ninh mbuo mbeix norm mbeix yaac zoux norm leiz-baaix, mbeix buatc ndortv coux ndaangc yaac gorngv zoux norm leiz-baaix yaac daux gaux. Yie gorngv taux naaiv, yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh naaic, yie mbuo ganh maaih leiz. Yaagorpc Sou gorngv yie mbuo ganh maaih leiz daux gaux. Yie mbuo ganh daux gaux zaah yie mbuo baengc liuz, mingh ndie-sai biauv liuz za'gengh mv longx, daux gaux mv taux sin nor, yie mbuo heuc fin-saeng daaih tengx jienv yie mbuo daux gaux, zorqv yie mbuo nzuaqv jienv sin nor. Ninh gorngv, mbuo hnangv nor duqv hingh, mbuo oix zuqc borngz. Yie haaix dauh fin-saeng ninh gorngv taux mbuo borngz jaax mienh naaic, ninh buatc wuov dauh nduov nyei se-jaang nduov zungx qaqv zungx cuotv daaih, janx heuc gaamv nor aqv. Ninh mv gaengh borngz suei ndaangc. Mbuo seix zaangc mbuo borngz jaax maaih deix mbuo yaac, mbuo mv gaengh borngz mbuo yaac suei daaih lov, weic zuqc mbuo buatc ninh ziangh duqv benx gorx, ziangh duqv longx oc, deic zieqc, mbuo yaac suei. Mv baac mbuo borngz mbuo hingh yiem Tin-Hungh wuov bung naaic, zuqc sienx longx, sienx wuonv, sienx horpc, ei Ging-Sou. Yie buatc maaih ziex dorh gorngv taux hingh fai suei. Ninh mbuo tov ziqc zuiz gorngv gox baan mienh. Yie buatc ninh yiem seix zaangc ninh longx nyei ziouc nor, ninh buatc ninh sienx Tin-Hungh longx nyei, mv baac taux ninh mv longx laaix bueix ninh sai biauv nor, mbuo mingh nziaauc ninh, mingh mangc ninh nor, ninh gorngv cuotv mienv nyei jauv daaih. Yie ganh hnyouv hnamv gorngv ninh suei mi'aqv mborqc, ninh mv longx daaih. Ninh ziouc naaic wuov zanc longx nyei ziouc wuov ninh sienx Tin-Hungh longx nyei. Maaih dauh nor, yie mingh taux nziaauc ninh gorngv taux torqv saeng nyei jauv. Gorngv taux ninh daic mingh nor, ninh oix torqv saeng benx hnyouv nyungc. Yie hnamv gorngv, yie gorngv mbuox ninh, Gorx aac, mbuo Yesu mienh mv qiemx daaih torqv saeng. Mbuo ih zanc mbuo hingh nor, mbuo torqv saeng naaic zoux nyei ndongc naaiv kouv nyei. Ndongc naaiv la'nyauv naaiv, mv norm baamh gen naaiv mbuo torqv saeng naaic zoux nyei. Mv baac Yesu mienh mv qiemx zuqc torqv saeng. Yesu mienh Ging-Sou gorngv, haaix dauh hingh, haaix dauh diev duqv nor, wuov dauh duqv caux Ziouv yiem naaic, mbuo caux Ziouv yiem gauh njien-youh naaiv. Yie mbuo oix zuqc zoux hingh hnangv. Yie mbuo mv oix suei. Yie gorngv taux hingh mv joux aac, hnangv oc, mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv hnamv taux mbuo sienx Ziouv mienh aac, mbuo hingh mbuo ganh mv haih hingh mv baac Singx Lingh tengx mbuo hingh, Yesu tengx mbuo hingh. Mbuo bangc Yesu, kaux Yesu zoux mbuo nyei domh gorx, aeqv, nyungc-nyungc mbuo ziouc haih duqv hingh. Mbuo ganh nor maaih zuiz mbuo yaac borngz mv hingh. Buatc mienh duqv mengh dauh mengh hoc, mbuo yaac haiz oix duqv mengh dauh mengh hoc. Liuz mbuo ziouc suei, za'naaic buatc mv duqv nor gorngv Yesu naaic mv maaih qaqv, Tin-Hungh naaic mv maaih qaqv. Yiem yie mbuo wuov bung maaih dauh gorx nor, ninh mbuox yie, ninh zoux wuov, zien mbuo mienh waac nor gorngv wuov, สัญชาติ wuov, สัญชาติไทย สัญชาติอเมริกา wuov. Ninh mingh sengc gorx, ninh mingh saaix gorx, ninh mv baanc. Ninh nzuonx daaih ninh gorngv Tin-Hungh naaic mv henv. Tin-Hungh naaic tengx mv duqv ninh, ninh mingh zoux wuov สัญชาติ naaic zoux mv duqv. Nor nqa'haav yie naaic ninh, naaic camv nor ninh gorngv, zien-zien ninh ganh naaic mv hoqc mbu'ziex nzunc. Yie gorngv mbuox ninh, ninh maiv ganh zungv mv hoqc naaic. Tin-Hungh nor henv naaic, Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei, meih zoux meih nyei mborqc. Nor ninh bieqc hnyouv gorngv ninh ganh mv duqv zoux benx. Ninh mingh guaix Tin-Hungh. Ninh suei yiem naaic. Ninh gorngv Tin-Hungh maiv qaqv suei. Ih hnoi yie nzuqc zungv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc duqv hingh naaic se sienx taux daauh. Duqv hingh se sienx ei. Duqv hingh se Ziouv hnangv haaix nor gorngv mbuo hnangv wuov zoux. Sienx taux setv mueiz. Mv zeiz ih zanc longx nyei lunx nyei sienx hnangv, gox daaih bueix ndie-sai biauv, mbuo yaac sienx nyei. Mbuo yaac mv gorngv haaix dauh gauh henv. Maaih dauh ninh yaac mbuox yie gorngv, ninh nyei auv bueix jienv ndie-sai biauv butv wuov hieh baengc. Ninh yaac benx dorh nzung mienh, dorh leiz-baaix mienh, mv baac ninh mv hnoi ninh gorngv, Yesu se mv haih hingh jiex dongh mbuo heuc cancer wuov nyungc baengc wuov, hieh baengc wuov. Yesu se mv haih hingh jiex, hingh nor ninh auv oix zuqc longx nyei. Ninh nyei sienx fim hnangv nor nor, yie buatc ninh nduov sienx Tin-Hungh lauh aqv, meih yaac benx dorh nzung mienh, meih horpc zuqc bieqc hnyouv gorngv, oix hingh mv hingh naaic yiem meih, meih ganh yaac zuqc sienx. Meih mv haih nyungc-nyungc benx Yesu nyei, Tin-Hungh nyei gong. Yie mv haih gorngv ndaauv nor, yie gorngv mbuox mbuo gorngv sienx longx, sienx taux duqv hingh. Naaic se sienx taux bouc, ei taux bouc, se daaih duqv hingh hnangv. Gorngv ei deix mv ei deix mbuo yaac mv oix. Ei taux nzengc Ging-Sou. Laengz zingh oc. gorngv camv nyei. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc, wuov yietc zungv dauh dauh fin-saeng duqv gorngv deix yaac duqv orn hnyouv taux mbuo, haih bun mbuo duqv hingh jiex setv mueiz Tin-Hungh oix mbenc ziangx zingh nyeic bun mbuo orqc, yiem wuov tin-dorngh mbuo dauh dauh oix duqv mingh zipv yiem wuov tin-dorngh orqc. Hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv nor ih muonz orqc, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, ziangh hoc jiex mingh hmuangx lauh aqv, mbuo yiem mv bung nor maaih deix yaac oix njormh aqv. Hnangv nor laengz zingh dongh mbuo za'gengh caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc jienv muangx orqc, muangx taux dorng liuz aqv, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc, ceix en ceix fuqv dauh dauh liuz aqv. Dangh setv mueiz maaih i norm hoc-dauh dongh wuov mienh muoz duqv fiev daaih weic daux gaux orqc, tov daux gaux weic gorx-kaeqv buatc nyei fai maaih ganh norm yiem naaiv maaih dauh heuc, ninh gorngv tov daux gaux weic Mbakv Sen yiem wuov Kueix Nai jiu-baang orqc. Jiu-baang mienh tiuv nzengc aqv, goiv yienc nzengc aqv, maiv hnamv Tin-Hungh hnangv loz aqv, hnamv daaih ziex norm jiu-baang yaac hnangv nor. Dangh mbuo oix daux gaux weic orqc, hnangv naaic nor aengx caux jienv maaih dauh orqc, Yauh Zoih, Yauh Zoih, heuc Yauh Zoih nor, i hmuangv ninh mbuo maaih dauh youz nor fiev daaih heuc ninh mbuo Yauh Zoih mbuo i hmuangv butv baengc daaih lauh ndaauv haic, mv baac zorc maiv longx, lorz mv buatc gorn-baengx zorc nor orqc, kouv haic nor daux gaux weic ninh mbuo naaiv deix i dauh nor. Dangh, hnangv nor dangh setv mueiz tov Yauh Fuqv fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng tengx yie mbuo setv mueiz daux gaux weic orqc, wuov daux gaux weic wuov Mbakv Sen orqc, Mbakv Sen yiem wuov Kueix Nai jiu-baang, jiu-baang goiv yienc tiuv orqc, mienh nyei sienx fim tiuv guangc leih go Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic ninh mbuo. Aengx caux jienv naaiv dauh Yauh Zoih mbuo i hmuangv orqc, ninh mbuo butv baengc daaih lauh ndaauv zorc mv longx nor, tov tengx, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo nor orqc. Hnangv naaic nor gorx-kaeqv maaih ganh norm nyei fai? Nor Yauh Fuqv fin-saeng tov koi maiv liuz aeqv, tov daux gaux weic liuz aengx dengx jeiv nyei aengx daux gaux weic mbuo yietc zungv orqc, mbuo yietc zungv norm-norm jiu-baang haih duqv hingh jiex orqc. Cingx yie dongh wuov hitv koi mangc comment mv buatc aqv, cingx buatc wuov Muangx Ziou orqc, duqv mbuox daaih gorngv heuc daux gaux weic ninh die, wuov Yunh Ziou, yie mbuo yiem naaiv Portland wuov. Ninh butv wuov benx baengc mbaih daaih duqv 2 hnyangx aqv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv se jienv. Jangx kaeqv gorngv. Maiv oc, yie mangc deix buatc la'laih gorngv wuov. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Diex Ziouv aac, yie mbuo ih zanc oix laengz zingh Tin-Hungh dongh Ziouv dorh jienv yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih noic nyei juangc jienv hoqc hiuv zimh lorz Tin-Hungh nyei waac ceix yie mbuo sienx fim, dorh yie mbuo nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh hnangv loz, aengx tengx jienv yie mbuo haih duqv mbungh faix fim taux yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, nduov wuov, hnangv nor haih mv ndortv nduov wuov Tin-Hungh wuov bung, yie mbuo haih qaqv haih mbenc jienv yie mbuo ganh ziangh diuh haih hingh, hingh baamh gen hnangv Yesu oix bun yie mbuo hingh nor. Zanc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yie mbuo duqv hoqc liuz, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv daux gaux weic jiu-baang, yie mbuo da'yietv tov daux gaux weic Mbakv Sen jiu-baang. Zanc Diex Ziouv aac, yie duqv gorngv ninh mbuo gengh maaih leiz-baaix dorngh hlo nyei, yaac maaih sienx nyei mienh camv nyei, yaac benx Iu-Mienh nyei jiu-baang dongh wuov liepc daaih duqv lauh jiex yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuo Iu-Mienh fingx ninh mbuo duqv sienx ndaangc. Ziouv aac, mv baac yie mbuo oix tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv norm jiu-baang korv-lienh ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo nduov wuov da'nqaang daaih hnamv Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo haih maaih nduov wuov mienh jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mbenc jienv siang leiz-baaix dorngh weic oix bun mienh duqv jaa gauh hnamv Tin-Hungh daaih bieqc leiz-baaix dorngh gauh camv gauh hlo. Mv baac Ziouv aac, ih zanc haih gorngv ninh mbuo goiv yienc camv, yie mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, aengx tov Ziouv fingx ninh mbuo oc, tov Singx Lingh fingx ninh mbuo da'nqaang nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh jaa camv faaux. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tengx jienv bun dengv bieiv mienh jorm hnyouv nyei zunh Tin-Hungh nyei waac, aengx daux gaux lorz Tin-Hungh nyei qaqv, tov Tin-Hungh fingx ninh mbuo. Zanc Diex Ziouv aac, dongh zengc njiec wuov deix, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maiv namx njiec, bun ninh mbuo aengx gauh jorm hnyouv nduov wuov nanv jienv Tin-Hungh gong zoux. Zanc Diex Ziouv aac, nduov wuov daux gaux weic naaiv nduov wuov yaac zoih. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en, tov Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz zorc ninh, Ninh benx nyei baengc wuov Saangtiex Ziouv aac, Ziouv benx ndie-sai, Ziouv benx Yehowa Laafaa, Ziouv benx ninh mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv zorc ninh oc, bun ninh haih duqv longx duqv norm baengc daaih, haih duqv buatc Tin-Hungh nyei lingc nyei qaqv, bun ninh camv duqv haiz ninh nyei zingh ginx gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh. Yie mbuo daux gaux tov Tin, kaux Tin-Hungh dengv Yesu nyei mbuox zorc ninh. Daux gaux weic nduov wuov naaiv 18, dongh ninh nduov wuov mv longc daaih duqv i hnyangx, maaih hnyouv daux baaux nzung ceng Tin-Hungh, maaih hnyouv oix duqv zaangc Ziouv zoux leiz-baaix caux mienh camv, daaih weic ninh nyei baengc maiv qangx duqv caux mienh camv zoux leiz-baaix. Tov Ziouv korv-lienh ninh, tov Singx Lingh zanc orn ninh nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh nduov wuov buoz-zaux henv faaux. Saangtiex Ziouv aac, aengx maaih qaqv yangh jauv jiez sin daaih, haih duqv mingh taux Ziouv nyei singx dinc. Fai tov Tin-Hungh orn ninh hnyouv bun ninh nduov wuov zanc-zanc nitv fatv meih Ziouv yaac caux jienv Ziouv jiu tong daux gaux caux Tin-Hungh, daux gaux weic nduov wuov mienh camv, daux gaux weic Tin-Hungh gong, maaih buonc tengx jienv nduov wuov, bun ninh haih maaih dorngx buangv hnyouv buangv eix, maaih Singx Lingh caux ninh ndorm muonc yiem, ninh maiv nduov wuov tuix bouc maiv namx hnyouv, tengx jienv ziepc dorc se hnangv nyei, tengx jienv muangx mbuo, muangx weiv mbuo maaih qaqv nyei, nduov wuov liuc leiz, nduov wuov orn hnyouv, dorh naaiv nduov wuov 18 oc. Saangtiex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov kaux Tin-Hungh nyei en ziec jienv ziex dauh mienh muoz yiem camv norm dorngx dongh wuov jiem zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc nzengc ninh mbuo. Tov Ziouv yaac bun Ziouv nyei en nziez jienv. Saangtiex Ziouv aac, yie mbuo hnangv daux gaux dor-ziec Ziouv oc. Daux gaux guon norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh nduov wuov guv liemh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng oc, caux zanc zoih fin-saeng caux laaih mbuo jomc siec norm jiu-baang yaac. Ninh nor mangc gaax dieh norm leiz-baaix mbuo oix aengx buangh zuqc haaix norm hoc dauh fai. Nor se tov mienh muoz zuov jienv mangc oc, zuov jienv muangx yaac tengx daux gaux weic jienv. Hnangv nor ih muonz se nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv hmuangx lauh aqv. Bye bye laaih, Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng aac, dauh dauh Tin-Hungh ceix fuqv. Baengh orn nyei oc.